Tabloe Quran 10 boh, meunyoe 50 ribèe saboh Quran, 10 boh barô 500. Meunyoe 100 ribèe saboh Quran, 10 boh barô 1 juta. Tabloe ju Quran 10 boh, lam rumoh tapeuduek bak ruang tamu dua boh, bak ruang makan dua boh, lam kama tapeuduek dua boh sapat. Maka peue that teupeu lôn hanjeuet peubeuet. Hana meumasalah ngon beuet, beuet laén ceurita, bloe laén. Sebab di akhirat singoh geutanyong lé Allah bak tanyoe teuntang harta. Harta ho kaba, ka seuôt kubloe Quran, ka glak. Watèe na Quran lam rumoh tacok tamat inoe tapinah keudeh, tamat ideh tapinah keudeh, hana beuet tan di mak-mak lé. Tanyoe Yasin na tabaca, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan troh saboh watèe, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watèe singoh geugunci babah lé Allah Taala di akhirat. "Wa tukallimuna aidihim." Anda dengar ya? Berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe peugah haba di akhirat, "Wa tukallimuna aidihim, wa tasyhadu arjuluhum," miet saksi gaki. Dalam Yasin dua boh sagai peugah, jaroe peugah haba ngon gaki. Tapi beutateupeue, ubena tuboh geutanyoe nyang meuleukab bak tuboh geutanyoe, singoh mandum geutanyong lé Allah. Geutanyong bak punyueng, geutanyong bak mata, geutanyong bak idong, geutanyong bak jaroe, geutanyong bak gaki, geutanyong bak pruet, mandum geutanyong. Teuma watèe geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya kah kutipèk bak si pulan, peue tugaih kah?" Ijaweueb lé jaroe, "Nyoe jaroe nyoe mat Quran, ya Allah." Ya, gara-gara na Quran 10 boh rumoh, tamat inoe tapinah keudeh, tamat ideh tapinah keudeh, agak jaroe. Hana geutanyong bak jaroe na jeuet ka beuet Quran, karena tugaih beuet kon jaroe. Ka glah jaroe geutanyong bak mata, "Hai mata, peue tugaih kah lam donya?" "Kukalon Quran, cit lam rumoh Quran tu." Ka glah mata. Teukeudi geutot lam neuraka, ék mata ngon jaroe ka timu meunan. Ka glah. Nyan, neukalon maka tacok péng tabloe Quran, bloe Quran, bloe kitab-kitab di rumoh beuleu, bloe ju, hana beuet tan ni. Daripada tapeuduek laén lam lemari, neupeuduek majalah, neupeuduek hiasan, gamba nyoe, gamba jih, leubeh gét neubloe kitab, meususon lam rumoh. Watèe jak rumoh tanyoe, pike cit abati meudui rumoh. Ieu kitab peunoh rumoh, krak rumoh-rumoh, padahai krak abu je. Hana peue bloe ju. Bloe nyang na, bloe Bajuri, bloe Tahrir, bloe Mahli, bloe ju. Bloe kitab-kitab peuduek ju. Hana malém tanyoe, malém aneuk tanyoe. Hana tajak beuet tanyoe, jak beuet aneuk. Hana jak beuet aneuk, jak beuet cucoe. Singoh na pat tapeugah bak aneuk, "Aneuk, eu." Nya, tatumpang keuieng bak aneuk sigoe-goe. Ngon aneuk droe teupeue teuh. Tapeugah bak aneuk, "Kajak beuet beujeumai, nya." "Beujeumai kajak beuet. Meumalém ka beuet. Ka eu ayah keuh." Nya, ayah kah ada agai-agai coklat. Kita. Kita. Maka hana tanyong lé aneuk, jeuet na ayah. Meuseuti tanyong, "Idroe na ayah, kita le that, jeuet neuh kau urusan kau, kusipa kat rumah tu." Kan meunan jua kai tu. Ya kan? Ya Allah, bapa hana teudepan dia, berarti kau biasa. Ka? Nah, masalah-masalah kaya ulama tu, ibadah malah lagi, apa dah tu? Itu watèe undang pada abati nyang baru masuk dia. Gua dah kira-kira alim malam mana abati, abati ka deungoe kira alim. Ka? Mana yang cuma gok-gok yang cuma dakwah gara-gara kaya. Itu boleh dakwah, kita je buang dakwah. Ka? Sini, tabloe ju kitab, tapeuduek ju ilmu. Ya, meunan. Watèe ibeuet aneuk tanyoe singoh iba u dayah bak ilop, oh, ma, mulai Bajuri sampai Mahli, meusti krek hana meutuléh lam kitab. Ingat aneuk tanyoe, hai ayah kèe nyang musang ya Abdul Somad ayah kèe nyoe. Ipike lé Abdul Somad ayah jih, hana jiteupeue lé Abdul Somad na Abdul Wahid. Bukai lé. Apa nyang neupeugah tu? Meunyoe meunan ci lôn ulang bak thot, tanyoe kriet ngon Allah. Ci neukalon Quran han ék tabloe, HP ék. Ambal, yuem ambal 2 juta teungoh ék tabloe, nyang han ék tabloe tika seumayang. Jadi tika seumayang, gamba meuseujid, kasih gamba duku bata. Boh anggor, ya, meunyoe boh anggor 100 ribèe, 120, saboh reugam sikilo. Ék tabloe meunyoe boh anggor, nyang han ék tabloe boh musabah. Sebab pakon meunyangkot ngon Allah, ci kalon nyang tuha-tuha na boh musabah bak jaroe. Hana, meunyoe boh rambèe, ék. Geutanyoe tuha bèk lé boh anggor bak jaroe, beuleu boh musabah. Beuna boh musabah hana jih, hana peue mat-mat julée, mat-mat julée. Teuh malée culok di langkau. Jadi gaga man culok di langkau, kana boh musabah, hareuem batin dua go, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Itu lengan culok di langkau. Tinggal kat dua sangat, kata rabah-rabah, bukan na ju. Ya, meunan nyang tuha-tuha, nyang muda jeuet cit. Nah, bloe boh musabah mat, bèk gantung bak takue. Ya, tak udah lo takue, beraya, muting-ting putih lagèe atawa nyan putôh bak mikat. Ka, ci neukalon lom kriet ngon Allah, laén ék tabloe, tapi nyang han ék tajak u tanoh peusikula neuh. Dari SD sampai kuliah S1, S2, tapeuleupah aneuk jeuet keu polisi padum habéh péng, sanggob. Malah bangga geutanyoe aneuk geutanyoe, uroe nyoe na ureueng bangga, teungku sidroe ureueng cukôp gasien. Kok tuha kaya geukeureuja uroe malam, aneuk geuh ka uroe nyoe ka sarjana, bangga aneuk geuh jeuet keu sarjana. Meunyoe aneuk geuh meugeudeh, nyang han ék geupeuleupah droe keu tanoh suci. 25 juta, han ék mita péng untuk jak tanoh suci nyang laén ék. Honda lhèe-lhèe boh sapoe rumoh, Nmax, Vario. Alèh nyan na Honda na nyang model raya, raya, laén nyang muda keunoe raya nyan teuh taék payah tacruk dua tiga kali. Teuh nyan dicruk di tanyoe. Watèe leubah cruk dua-dua atas sepat. Honda nyan 50 juta, ék tabloe nyang han ék jak tanoh suci. Meunyoe tatanyong bak ureueng jungka gajah, galom tatanyong ka tateupeue, teungku ka tateupeue jawaban. Nyoe tapi lôn tanyong cit, cit lôn tanyong, na hawa jak tanoh suci? Mandum hawa cit lôn teupeue, hawa, hawa, tapi teuh péng ka tateupeue. Teuh péng peugah pageue, teuh péng reli peurumoh, teuh péng gantoe keramik, keramik meuhai-meuhai boh. Kursi droe meuhai-meuhai, teumpat éh lagak-lagak, u haji han ék jak. Ci neukalon lôn. Rukon Islam limong peukara. Ilôn na manyang-manyang peugah, peugah manyang teuh peugah, peugah. Nah, bah kok peugah mantong teuh maso mahli tupat keudeh babati tajak. Ilôn nyang yub that lôn peugah. Rukon Islam nyoe taban tameurunoe jameun. Rukon Islam limong peukara. Peurtama, mengucap dua kalimat syahadat. Nyang keudua, sembahyang. Nyang keulhèe, puasa. Nyang keupeuet, boh jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Ci neukalon buet nyang le tuwoe ureueng bak nyang terakhir. Mengucap dua kalimat syahadat, tanyoe mandum ka lheueh tameungucap. Kamoe agam, nyoe lôn peugah rahsia bak ureueng inong, kamoe agam watèe sunat geuyue meuucap. Geuyue meuucap lé dokto, meuucap lé, geukira kamoe meurokon kafé. Alèh ban peusét bak ma keudroe lahé kafé nyoe. Ka. Padahai tanyoe meunan lahé bak ureueng Islam cit ka tabèk laju keudeh ka Islam tanyoe. Cuma sunat cit ka meuucap kan? Ka. Meunyoe lam seumayang cit ka wajéb. Ka. Ha, geupeuucap dua kalimat syahadat ka lheueh tanyoe. Seumayang na taseumayang, puasa na tapuasa, boh jakeuet na boh jakeuet. Bak ék haji nyoe le ureueng tuwoe. Lôn tanyong bak droeneuh, ureueng hana seumayang, jeuet geudong keu wali nikah? Mandum na teupeue. Meunyoe bak seumayang, hana seumayang, han jeuet dong keu wali nikah. Pakon han jeuet dong? Pasék, tinggai wajéb, pasék. Ureueng beukeukalan ngon desya ubeut mantong jeuet keu pasék, apalagi gobnyan tinggai ata nyang wajéb. Ya kan? Tinggai wajéb, pasék nyan han jeuet dong keu wali meusi geudong cit keu wali nikah kiban peuraturan. Hana sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, peue teuma aneuk nyan? Zina ka, saboh cit kalon. Jinoe tinggai seumayang, han jeuet dong keu wali nikah. Nyang keudua, hana geupuasa, jeuet dong keu wali nikah? Han jeuet. Hana geuboh jakeuet, jeuet dong keu wali nikah? Ha? Meunyoe meunan tamah saboh teuk, hana jak haji, jeuet dong keu wali nikah, ka meuramah tu. Nyan, nyang ka meuramah ureueng nikah bidang tu. Nyang hana jak haji nyan paki ka geudong keu wali nikah, cit dong bak haji. Gobnyan kareuna wajéb haji seumeu udeb sigoe. Seumeu udép sigoe jak wajéb haji. Jinoe sampai maté geuh hana geujak haji, baki. Aneuk ka lheueh geupeunikah jameun. Ka geudong keu wali, gobnyan ka mampu jak haji, geudaftar haji, hana. Sampai maté geuh pasék. Watèe pasék, aneuk ka lheueh peunikah. Sama dengan watèe peukawen aneuk dalam keuadaan pasék. Aneuk nyang di rumoh nyang ka iman aneuk nyan meucre teunikah. Pisah nikah. Tapi meuiéh teuh sapat lam na teupeue jih ayah ka maté, aneuk ka hana teuingat lé. Meuiéh teuh sapat ngon lakoe, meuizina teuh. Sabe-sabe lam meuizina, pakon iyah ipeuzina pat lam bubu. Gara-gara ayah nyang hana geujak haji. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, lakèe meu'ah pun lam rumoh soe, keurupak-keurupuk beudôh jak droe ata lam rumoh soe, zina. Geureubak-geureubuk lam bak pisang, zina. Keurupak-keurupuk lam moto, na moto saboh meusén ka maté, tapi moto meugok-gok, rupanya usép udép meusén laén. Zina. Tapi nyang di rumoh yue até, até kasô alga, tapi leumo-leumo tapeuzina, nyan nyang ka hana teuingat. Pakri lé, ya Allah. Tajai tapeuzina aneuk gara-gara hana tajak haji. Ladôm na ureueng meunoe geupeugah, peue tajak nanggroe hai tapeutimang. Haji hai peutimang, nyang aplat ék peutimang sampai maté meunoe. Nyang maksiet ék tapeutimang sampai maté, pakon haji hai tapeutimang. Nyoe alasan ureueng dum. Peue tajak watèe muda nanggroe lah hai tapeutimang, teungoh hai peutimang, nyang maksiet ék peutimang. Lagèe ureueng peugah meunoe, ata ka na tupi bak ulèe mantong maksiet. Seolah-olah meunyoe na tupi bak ulèe hana maksiet, meunyoe hana tupi jeuet na tu. Sang-sang agama nyoe keu teungku mantong geuyue lé Allah, geutanyoe nyang ka teungku ka. Dakwah nyoe sang-sang keu ureueng dang ateueh podium, sagai dakwah ureueng meukat hana geuyue lé Allah. Padahai, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair." Perintah dakwah. Mandum geuyue dakwah. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, tapeuriksa teuk pakon ureueng jumpa gajah han ék geujak haji, rupanya meunoe teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureueng tuha-tuha jameun nyang na di keudè jumpa gajah nyoe ureueng tuha awai. Nyoe golom teuingat droeneuh dan golom teuingat lôn, watèe nyan na teuingat. Meunoe geukheun, meunyoe na até padé digé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong. Nyan peue bahasa. Meunyoe na até padé digé iwoe u gampông. Peue makna na até? Kon até nyoe. Meunyoe até nyoe keubeue ubé raya até. Gajah ubé raya até. Tapi makna na até na niet. Meunyoe na até padé digé iwoe u gampông na niet. Ureueng awai di jumpa gajah geuneuk padé bak binéh glé geutajok. Geucah-cah meunan geucok tukai, geutok, geucok padé geutajok. Geupula padé lagèe geupula reuteuek. Geucok aneuk padé geutiek, geutiek lam uruek. Imu padé inan siap timoh padé. Watèe ka masak padé, ka rôh padé, hana geuéh malam bak binéh glé. Geupeugah rangkang, watèe malam geutot suwa, watèe malam geutot suloh, watèe malam geutot lampu patromat jameun. Keupeue? Kareuna bui cukôp le. Geucok tem, geukeulileng-keulileng padé, geupéh tem, geureubam, geureubum, geujaga bui watèe malam. Watèe uroe teungeut gobnyan, jaga gobnyan lé bui. Tapi padé bak binéh glé geuteumeung puwoe u gampông na até. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Padé bak binéh jingki ka lheueh pasoe lam bumi han geuteumeung top. Watèe geuneuk top padé geukheun bak peurumoh uroe nyoe tatop padé. Geuteubiet u luwa geukalon u langèt, reudôk geukheun bèk jadèh, reudôk that uroe nyoe. Nya, reudôk that, singoh tatop. Singoh kadang na uroe. Singoh watèe geuneuk top padé ka geujak bak ureueng sakét, keunan u Blang Batèe. Kuta Batèe. Ka jak u Kuta Batèe. Lusa raya tatop. Lusa raya ka geubeudôh, ka geujak bak ureueng meukawen keunan u Karieng. Lusa raya tatop. Lusa raya geujak bak ureueng meuninggai u Geudong. Lusa raya tatop. Lusa raya meuninggai jawab. Sampai meuninggai padé han geuteumeung top, maka hana niet. Tapi meunyoe na niet teungku cit mudah padé nyan, hana uroe tan. Geucok batèe nyang raya bacut, geutot, geusu'um, geuculok lam umpang. Lam padé masak keudroe padé. Oh, kon meunan teungku geucok beulangong lam raya, geupeudeh apui geulheueh. Hana jeuet keu breueh, jeuet keu breueh. Nyang padé meuteumong pajoh, meunyoe na niet. Meunyoe meunan ureueng nyang na di Jeumpa Gajah, ha, geujak haji, hana niet. Tapi meunyoe na niet, insya Allah. Aci teungku kalon watèe musém haji. Bèk lé na deungoe. Ha, watèe musém jak haji, ci neukalon bak TV, peuleumah bak TV teungku. Di Medan, ureueng-ureueng dari Jawa jih. Watèe peuleumah bak TV, na satpam, security keunoe. Security jak haji satpam. Na dong satpam. Satpam ka awak dang-dang bak pintoe bank, ngon tukang buka-buka pintoe, masôk bak, keuluar bak. Tukang jaga bak toko, bak mall kan. Neukalon security, satpam, bandum gaji satpam. 17 rakaat. Mustahil akan tadapatkan 17 Agustus kalau tidak ada 17 rakaat. Maka watèe taeu bak Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa. Artinya tanyoe nyang na Tuhan beubertuhan. Meunyoe geutanyoe ka tameutuhan beuna seumayang geutanyoe ureueng Islam, nyan barulah makna. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kita eu tanyoe uroe nyoe antara 17 Agustus ngon Muharram nyoe. Ya, uroe nyoe kita kalon mulai bak binéh jalan rata ka na umbul-umbul bendera merah putih. Teukadang bak lampu mirah meukarat-karat. Hana ka tunè ureueng jak meukat ipeutaba bendera merah putih. Nyan ban antusias geutanyoe bak tasambot 17 Agustus. Tapi bak Muharram nyoe pura-pura hana teupeue. Ha. Ha, tanyoe gampông Mutia na cit ingat, na nyang gampông-gampông teutangga-teutangga nyang sampai ka gadôh ingat. Ha, artinya hana teuingat lé keu Muharram, keu thôn barô. Tapi meunyoe 17 Agustus, dubnoe antusias. Sehingga tapeuduek bendera bila peureulèe, tapeugöt gaba-gaba, tacèt dan sebagainya. Ha, alèh nyan dalam 17 Agustus, tapeugöt lom lomba-lomba bermacam-macam lomba. Ingat kan? Ya, 17 Agustus. Malah lomba-lomba nyang tapeugöt nyan kadang-kadang lomba yang tidak mendidik. Hana mendidik bak lomba nyan. Lheueh hana mendidik, nyang aneh merusak syariat. Alèh nyan menghilangkan adab pada geutanyoe. Peue lomba nyang tapeugöt bak 17 Agustus. Nyoe mudah-mudahan ka gampông laén kadang-kadang ipeugöt, gampông tanyoe gampông Mutia. Malam nyoe ka tapeugöt dakwah nyoe 17 Agustus bèk na lomba nyang model meunan. Aci neueu lomba uroe nyoe. Di rumoh sikula ipeugöt lomba aneuk miet, icok aneuk miet jaroe u likot, igantung keurupuek. Iyue pajoh tu keurupuek sira deueng meunan. Sedangkan pajoh makanan sira deueng hana göt. Nyan hana adab. Ya, neukalon itu mendidik tidak beradab aneuk miet. Hana göt. Ho droeneuh bu guru, bèk na lomba nyang lagèe nyan. Hana adab. Trok bak ayat uroe nyoe icok aneuk miet ipulop lam guni, nyang gura lop lam guni grob-grob. Tanyoe ureueng Aceh nyoe hana pre-pre galak teubeue lam guni tapi. Darurat militer teuteumong lam guni pasoe, teuka aman pih lam guni lom talop keudroe teuh. Bèk trok bak keunan lé bangai. Ya, bu, ni pula, Bang. Nah, ni tanyong. Ni lomba hana mendidik. Peue lomba, lomba tarik tambang. Nyang pih gawat lom tarik tambang. Itanyoe lalè ngon tarik tambang. Tambang tanyoe icok gob. Di Aceh peue nyang hana tambang. Tambang meuh na di Aceh. Sok kipah nyoe jak umat cucu, maham bubur that di tamong nyoe. Bèk keudeh, iyup dah peuduek keunoe jeuet. Jeuet, jeuet. Betul, ya, Bang. Meubruh-bruh that tamong su nyan, bèk toe that. Nyan, ka. Meunyoe na neujak lewat Geumpang, soe nyang pernah jak lewat Geumpang, neuék dari Geumpang, lewat Geumpang keudeh, sehingga meureumpok kubu aneuk manyak lam Geumpang nyan. Itu perbatasan antara Aceh Pidie dengan Aceh Barat, Meulaboh. Lewat nyan keudeh nan teuk na nyang nama jih Sungai Mas. Ya, ka itamong keudeh Meulaboh, Sungai Mas. Nyan, dalam krueng na meuh geupeugah Tuhan tanyoe di Aceh, Sungai Mas. Tapi watèe tapareksa ureueng Aceh hana kaya-kaya. Rupanya watèe tapareksa ureueng lam krueng lam sungai nyan, Mas Pario di dalam. Mas Joko di dalam. Mas Paino di dalam. Meunyoe mas nyan hinoe Kota Langsa meuék taru dum mas nyan. Rupanya han item kaya ureueng Aceh, lalè geutanyoe peulalè. Nyan kalon. Meunyoe keu meuh di Aceh luar biasa. Gas alam tanyoe. Nyoe tanyoe uroe nyoe kan nyang na deuh ta-eu, mungken seubahagian ureuëng hana geuteupeue lom. Tanyoe uroe nyoe nyang na deuh ta-eu, PT Arun. PT Arun hayeue that tajak malam ta-eu hu lampu. Na nyang hayeue lom dari PT Arun. Di Kuta Binjai, meunyoe na neujak u ateueh Kuta Binjai, daerah Alue Mirah, leubeh bak Lhokseumawe ka lawét nyoe. Lampu meujuta lampu dalam. Nyan ban iteumeung gas lom, hayeue that Aceh. Tapi tanyoe ureuëng Aceh nyang keu lalée ngon nyan, lalée ngon tarek tambang. Tambang méuh icok gob, tambang gas itanyoe, tambang batu bara mandum icok. Itanyoe gadôh ngon tarek-tarek tambang. Ha, beudôh cok ureuëng inong lom, peuduek na lakawa ramé bak lapangan, cok taloe, tarek ramé-ramé. Nyang gura di ureuëng tarek ubé-ubé raya badan. Ha, bum lé rubah watée meujungkat, meusilak rok-rok, habéh peue nyang na ka lalée gob. Nyan trok bak lakoe, lakoe bangai. Kiban han bangai lakoe, tameunikah jameun lakée meuáh, teuh tameukawen ngon jih trok 15 mayam, meunyoe di Pidie trok 20 mayam, jeulamé kan? 20 mayam. Teunyata hinan meusilak-silak rok-rok habéh. Watée taba méuh jameun reuncana taneuk kalon keudroe, rupanya jih ka lalée gob lom. Kan trok bangai lakoe, bék lé trok ata nyan. Nyan hana adab. Ya, ureuëng inong hana gét lagée nyan, lam kawan ramé nonton lé ureuëng agam. Nyan, hana gét. Nyan lomba hana gét. Alheuh nyan puta lomba lom. Itanyoe puta jai lomba-lomba nyang hana meudidik. Antara laén nyang leubeh gawat lom lomba manjat pinang. Ha, nyan asai ka 17 Agustus ka lomba nyan. Cok bak pineung boh geumok, alheuh nyan watée meulhat keu ayan. Sangé watée. Balon, boh rambot. Iwati, teuka jumlah nyan, ata nyang meutuléh meunyoe na, teuk tipah ngon ubeut saboh. Ya, kan? Paleng takheun hanjeuet 1 juta, mandum 1 juta nyan bak taék 1 juta nyan tajak cok. Rot geurubum rot, patah haki dan sebagainya. Nyan kan bahaya, ya. Nyan nyang bahaya. Na ureuëng geupeugah, rokok membahayakan. Leubeh bahaya nyan daripada rukok, Bu. Ya, rukok tateup-teup nyan tutong droe, nyan meunyoe rot, ban saboh kawan rot. Ha, watée ramé-ramé, bum lé ngon cukôp glu. Nyang aneh watée ék nyan, gilha bahô ngon. Ék teuh bahô ngon. Nyang gura watée karab trok beu teuh hana pat gilha payah that, gilha ulée ngon. Dingon pih theun tagilha bak ulée. Tajak cok adak mi gilha bak ulée, tajak cok meurdehka hom. Nyoe nyang gura i gilha bak ulée jak cok ayan. Ayan icok bak ulée i gilha. Theun meunyoe gilha bak ulée. Nyang habéh gura suet bajée-bajée, nonton lé ureuëng ramé-ramé, ifoto lé ureuëng, ivideo lé ureuëng, ipeuék bak TikTok, ipeuék bak Facebook dan sebagainya. Nyang habéh gura, nyang habéh sayang ngon bungui luweue meu'en bola ié. Watée iék ngon luweue meu'en bola ngon iék ju rupanya ka trok sikhan bak karab rot hana jupat mat imat bak luweue ngon. Bum rot nyang miyueb teuma jih ka itarek ju luweue ngon. Ha, model jak suet i luweue ngon lam kawan ramé. Nyang habéh gura di bak pineung meutuwah nyan ka takoh pucôk-pucôk hana lé boh, tapi teubiet boh sikhan bak. Di boh piroh boh pineung nyan ngi teubiet. Makon trok that bangai teuh. Bék na lé, gampông Mutia bék na lé, na deungoe? Ha, malam nyoe ho ketua pemuda-pemuda nyang ka lheueh dikukuhkan nyan bék ata nyan. Ah, hana makna nyan. Man peue cit tapeugét lomba Teungku, ci peugét lomba bukan salah. Kon hanjeuet tapeugét keumeriahan 17 Agustus. Tanyoe bersyukur karena tanyoe ka merdeka, bersyukur kepada Allah. Bersyukur itu menempatkan sesuatu pada tempatnya. Jadi bersyukur nyoe macam-macam jih. Bersyukur dengan mulut, alhamdulillah. Nyan syukur ngon babah. Syukur ngon até, berasa puas dengan apa yang Allah berikan. Ya, artinya syukur dengan perbuatan. Entah geubri lé Allah Taala, tatempatkan sesuatu pada tempatnya, itu bersyukur dengan perbuatan. Allah geubri harta tanyoe, cok harta nyan ba bak tempat agama, itu bersyukur kepada harta. Ya, meunan. Geubri sehat lé Allah, pergunakan kesehatan itu pada jalan Allah, itu bersyukur namanya. Ya, meunan. Teugeubri kemerdekaan, isi kemerdekaan itu dengan buet-buet yang berfaedah kepada agama. Itu baru dinamakan syukur. Man peue tapeugét lomba Teungku, ci peugét lomba azan. Lomba azan peugét. Aneuk-aneuk miet muda nyoe yue azan mandum. Di gampông Mutia, tuléh nan aneuk miet muda nyang mandum, mandum tuléh nan tipék bak meuseujid. Beukeunong azan sigoe-goe sapo. Ureuëng azan, Bilal bin Rabah, orang yang pertama masuk surga yang terompahnya terdengar oleh Rasulullah di dunia. Su silau, Bu. Nabi bak saboh uroe teungoh geuduek-duek ngon sahabat, geukheun bak sahabat, "Ho, ho, ho, ho." Rasulullah geuduek geudeungoe, "Ada apa ya Rasul?" Para sahabat bertanya. Geujaweueb lé Rasulullah, "Saya mendengar suara terompah su silop Bilal bin Rabah masuk ke dalam syurga." Su silop Bilal bin Rabah terdengar ke dunia di telinga Rasulullah. Nyan ban hebat. Bilal bin Rabah orang yang azan pertama dalam Islam. Tanyoe Teungku, boh tanyoe nyang tuha-tuha, singoh teukeudi maté geutanyoe. Watée geutanyong geutanyoe lé malaikat, "Na peureunah ka azan kah meusigoe lam donya?" Hantom peureunah ta azan. Cukup meunyeusal geutanyoe. Ureuëng nyang paleng meunyeusal singoh di akhirat tidak pernah azan. Ureuëng agam, kon droeneuh ureuëng inong. Bèk teuntèe lôn peugah nyan, nyang mubuet droe-droeneuh inong. Gabuek gob lam gampông. Ureuëng agam azan, beuna agam sigoe-goe gampông. Ya, azan cukup raya. Ci neukalon bak fadilah azan. Azan sampai geuyue tuka Teungku ngon méuh. Meusi ban tajak u meuseujid na ureuëng laén ka imat miet geuusap, inan azan ka siap-siap. Bila peureulèe tacukèh ureuëng nyan, hai, tacok méuh nyang pat limong mayam, atrét kah bah lôn azan. Ngon méuh geuyue tuka. Bak imum geuyue meutulak-tulak ngon. Nan deungoe mi? Azan, neuyue azan. Aneuk muda nyang na di gampông Mutia, azan beuna azan di gaga sapo. Hai Teungku, lôn hana lagak su Teungku, hana lagak su, taatô jadwal. Mugreb ramé ureuëng deungoe, ya lagak su. Hayya 'alas shalah. Mugreb ramé ureuëng deungoe. Kureueng lagak su bacut, insya. Nyan ureuëng ka sama-sama ka lalée keudroe geuh. Nampak ka lalée bak bakso bakar nyan dong. Inan ka meutamong bak miso nyang teungoh malam nyan. Alal falah. Hana ka deungoe lé. Nyang hana lagak, nyan tuboh tayue. Tuboh jih tayue jak. Hom peue nyang ikeu-ikeu inan keudroe. Hayya 'alal falah, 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 peue geuh jih. Na nyang sampai as-salatu khairum minan naum tuwoe. Allahu akbar, Allah, trok keu imum, keu imum teungoh tui seumayang. Dukui teungku imum, salatu khairum minan naum hana kakheun. Itu oh di deh bak meuseujid di dalam bak mic tu. Ka tuwoe ku. Itu oh lam bak mic, man ku kheun lom. Itu oh teungku imum, bèk lé. Kam nyoe kheun lom, ku kheun lom bijeuet. Itu oh teungku imum, bèk kamoe tuwoe bak mic. Oh nyoe hai ka tuwoe ku. Beuna azan jaga sapo. Ya, beuna. Rugoe na hana na azan. Droeneuh nyang ka tuha. Bila peureulèe talakèe azan jaga. Ya, beuna. Beujeuet azan, aneuk muda meurunoe peugöt lomba azan, bila peureulèe eunteuk hadiah beurayeuk peugöt. Ho Pak Geuchik, tamita cara, ya Pak anggota dewan na. Ho ka anggota dewan na. Neutulông neubantu ureueng nyoe neubri hadiah beuleu lomba azan. Ci neukalon uroe nyan, ureueng Aceh peue ureueng Meulaboh peue, imum chik peue Meulaboh lhèe, bat lhèe Lhokseumawe. Meulaboh, eh? Nyang lomba azan di Arab, 3,7 ijok pèh. 3,7 miliar lomba azan, sigoe azan di Arab, 3,7 miliar ijok pèng. Itanyoe Aceh ka reuloh meumeulasah meusoe jok pèng ka. Mana Aceh nyoe ka? Meulagot tapeubloe Aceh-Aceh. Hana yum tanyoe Aceh uroe nyoe agama ngku. Nyoe nyang lôn peugah nyan. Bileue gampông, bilal masjid, imum chik masjid, imum dusun. Peue na peunghargaan dari pemerintah uroe nyoe? Hana sapeue pih. Imum chik lam gampông, hana sapeue pih. Ijok gaji, 3 buleuen sigoe. 3 buleuen sigoe, tapi meunyoe 17 Agustus, ikoh 50 ribèe keu ék pineung. Pajan dah ék pineung deungon imum chik? Dah na utak awak koh. Nyoe ka hinoe lôn peugah, gampông lôn. Nampak beda ngon gampông droe ngon gampông lôn, keuteuban cit. Nyoe keupada ku. Ci, ureueng lomba azan lagèe abah nyan. Beulagak, nyang lagak su tajok hadiah bila peureulèe Honda saboh tajok. Ya, imum chik, taeu nyang lam gampông, ci neuusahakan sigoe anggota dewan. Imum-imum chik nyan, neujok Innova saboh. Pat takuwok nyan. Maté kèe-kèe, aku deungoe rasa ada kèe. Nyo, hai lôn imum syik gampông. Ha, sapeue taibing ko. Buleuen puasa, meusutrok saboh kaca hana jipeuajoh. Beutôi lé ureueng nyan, nyan idéh jimé ngon pak beda teumé ngon Aceh Timu. Ha. Na meudeh kon na penghargaan macam mana? Di na syariat Islam na keudroe. Di gampông, di meuseujid, meukeupah angén, hai jipeuajoh. Nyang laén jipeuajoh kalender sabe-sabe. Ho taneuk ba kalender, taneuk eundram jam, iya, ho taneuk ba. Ka aku keudroe aku. Nyan bak lôn peugah idéh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peugöt lomba, peugöt lomba azan. Ahli nyan aneuk-aneuk muda guna lomba, lomba salat janazah. Cara mentajhizkan mayit. Ya, peugöt cit lomba nyan. Cara seumanoe mayit, itu guna Teungku Imum praktek di meuseujid. Cara seumanoe mayit kiban cara hai aneuk muda. Sebab tanyoe mandum maté, hana ka seumanoe gob, yah tanyoe maté ngu. Ma tanyoe maté, syedara tanyoe maté, tanyoe maté. Man kan beuna soe seumanoe keuh. Kadang boleh jadi geupeugah musibah lagèe tsunami, Tuhan. Tiga maté ureueng, trok meusiribèe maté ureueng, soe seumanoe ngu. Dubna le mayit-mayit tsunami roh nyan leu di Banda Aceh hana soe seumanoe. Soe seumanoe nungku hana soe seumanoe cok pasoe lam plastik. Teududoe pasoe lam plastik, jak beko ku uruek raya, seuncok keunan mandum. Dum mayit hana seumanoe. Padahai dubnoe jai tanyoe di Aceh. Dubnoe le dayah di Aceh. Pakon han tajak ramé-ramé tajak seumanoe. Teu akhé taseumanoe ngu. Tapi hana soe nyan. Nyang na tapeuduek takheun lagèe. Sayang dah, eh. Sayang dah, eh. Sayang dah. Ini nyang maté mah dah han tajak. Peue sayang? Ya, mulai. Keunong covid baroesa, tingkat covid mantong le that mayit-mayit nyang hana soe seumanoe nyoe mi kan? Tidak bak TV peuleumah, peuleumah dum. Cok pasoe lam plastik dengan alasan virus ini itu pulan pulit. Ha, ni. Hana seumanoe mayit, culok ju meunan mayit. Ha, na nyang teuh seumayang mayit lom di awak bak ambulan nyan, nyang gura teungoh seumayang, Allahu Akbar, takbir pertama, takbir kedua, ka rukuk jih. Lhèe pat mazhab iji meurumpok, itu nyoe peuet boh mazhab, Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi, iji kan ban peuet boh mazhab, hana roh nyan cit paléh ban peuet mazhab nyang keu nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peugöt lomba tajhizan mayit. Droeneuh ureueng inong peugöt lomba, nyang ureueng inong peugöt lomba, puta lomba ureueng inong, lomba Yasin Fadilah. Na baca-baca Yasin Fadilah nyoe? Ah, peugöt lomba. Lomba Samadiyah. Ma Samadiyah keupeue lomba, Teungku? Kita eunteuk su beurata, beusaré su, alian makhraj, beurôh. Cit kalon gob teuiba lagu Indonesia Raya, na ureueng api-api jaroe keu Indonesia Raya. Merdeka, nyan watèe iék jaroe, iék su, watèe itreun jaroe, itreun sigoe mandum ikôt lagak geuh. Tanyoe Samadiyah beurôh lagèe. Ya, astaghfirullahalazim. Beurôh roh teuh. Beuna ureueng pi makhraj. Nak na pahala teuh tajak bak gob, ka Samadiyah keu gob, trôh pahala. Tanyoe nyang baca na pahala. Nyang beugura hana roh, tanyoe nyang baca hana pahala, keu gob hana trôk pahala. Tajak bak rumoh gob, ibi lontong, roh gob lontong-lontong gob, jak bi meukueng geude. Bi mi lom, mi pajoh nan, ka sigoe trôk, oh, teucawoe pahala tan, meusaboh taroh lam gawat. Nya, meunan. Nyang peunteng lomba meunan, nyang meunan ci pike sigoe aneuk muda. Lalu nyang peue lomba lom tapeugöt. Nya. Lomba bila peureulèe ureueng-ureueng tuha nyoe, ureueng-ureueng tuha di gampông Mutia tapeugöt lomba tu. Lomba baca doa ayat-ayat pendek. Ayat-ayat pendek. Kamoe-kamoe tuha nyoe. Kita eu doa-doa makan mantong. Ya, kita teh na nyang jeuet. Kadang meudua droe nyang jeuet. Laén na nyang kheun bismika Allahumma ahya wa amut. Teungoh pajoh bu ka teungoh gitu ya. Nyang keujeuet na minah-minah lah kena bu. Balek doa, doa makan, rumah keu doa ya. Teugeuna keunan, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Teugeuna hang pajoh bu keudroe tu. Tateh. Bila peureulèe doa-doa manoe junub, tateh keulai ya. Kan? Doa-doa nyang kadang ka tuha-tuha nyang ka umu 50, 60, pane na lom. Doa manoe junub. Na nyang teugeuna manoe junub, sayang, di ka geudong bak mon ka tikhan malam nyan. Ka geuman, iya meunan, set, teugeuna kheun doa, Allah. Allah. Allah Rabbi, ka tuwoe kudoa. Tatrép mantong kong keulé ka. Hantom li, ya Allah, tangku ka tuwoe kiban Allah. Allah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka doa buka puasa. Doa-doa mana jeuneuh ka buka puasa bak mall nyan. Ya, cit teteh lah, ya, na peukhém-khém, bit teteh, bit meuramah ni. Sabab khém nyan kan salah nyoe, padahai teteh nyan kan cit. Itanyoe le that anggap-anggap remeh nyan. Adak beukamoe teungku ka nyan cit kan. Le that anggap doa-doa biasa nyan remeh ju. Doa tamong WC, doa teubiet WC, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Nyan aneuk teungku lé peurunoe keu aneuk miet na, doa makan peurunoe keu aneuk miet, tanyoe tabaca. Ya, lagèe tanyoe doa ijok seudeukah lé gob. Nyang ureueng buta nyang na kheun nyan, "Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wad dunya wal akhirah." Beugeubri beureukat lé Allah pada barang yang engkau kekalkan. Tadi nyang tajok seudeukah nyan kekal. Ya. "Wa ja'alallahu laka tahura," beugeupeugah lé Allah keu gata nyang bi seudeukah nyoe tahura, suci gata. Suci harta, suci gata, suci tuboh. Ha, salamatan fid din, beuseulamat gata dalam agama. Fid dunya, beuseulamat di dunia. Wa fil akhirah, beuseulamat akhir. Nyan doa kok gak doa nyan. Nyan meunyoe nyan doa tateupeue makna, tajok seudeukah 5000, nyang kudrai payah tamah 100 ngku. Nyan, nyan doa. Tapi ternyata di ureueng lakèe beuseudeukah nyan pih hana ék-ék tarif. Warbai, warbai, ya, jazakallahu fima a'taita, seulamat lah agama. Tapi warbai pun seulamat. Mana seulamat? Ya. Meuyum that nyang doa-doa nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peugöt lomba nyan. Ya, lomba tapeugöt. Di lomba baca Quran. Bila peureulèe lomba hafai Quran. Beugöt lomba-lomba aneuk-aneuk miet tahfiz Quran. Cit tapeugöt nyang 1 juz 1 juta. 2 juz 2 juta, 30 juz 30 juta tapeugöt. Talakèe péng rata-rata rumoh tu, nyang han sép geutanggong lé dewan. Nanti nyan lé, nanti nyan. Ho, ho keuneuk ba péng dewan tinggai teken-teken. Buat agak nyan tukang péng droe, péng goe tanyoe cit, ah. Oh, sang hati-hati, ban tajingok dewan-dewan gak wong nyan dakwah. Nya, tak beutôi dah peugah. Hana teuneuk jak u kantô nyang dak peugah. Hana mungkin. Paling tu mungkin lôn kuah jak u kantô dewan nyang kuah peugah. Hana mungkin, kan? Hana mungkin. Nyang tu pah jak nyang bak tanyoe dah peugah. Hei, watèe yue piléh-piléh, jak ya dewan jak u gampông tu, lôn neupiléh lôn tu, jak, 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 bahkan trok u gampông hana tapi ingat. Kan aneh kan, ya kan? Meuramah dewan malèe. Jadi dewan-dewan, hai deungoe dakwah ke nyang dia. Bukai lé. Nyoe hai ata beutôi tapeugah, ya kan? Keunan taplot dana, bèk bak olahraga aku deh. Peugah lomba ni tuléh beu raya pamflet. Lomba voli hadiah 60 juta. Dia lagèe 60 juta. Lomba bola sepak 150 juta. Jeuet lagèe, pakon lomba hafai Quran han jeuet meu-30 juta. Kayak lét ma keujak lah. Nyoe beurangkat hai, hai kon keu dewan nyoe mantong lôn meupeugah. Nya baru ikan nyoe lagèe-lagèe nyoe peubuet dewan, ukeue droe ku, ya, keu tim saya. Jadi ilong hana tem satu, ya peugah nyoe teungku bak droeneuh tulông teungku peugah neupeuingat nyoe. Ha, ni kaya teuba awak nyoe te kupeugah meunan, te kubuet ka meunan, ku. Ya, meunan. Ci beulagèe nyan. Jadi lomba hafai Quran, 30 juz, 30 juta. 30 juta. Teumeujak umrah, hafai Quran, ya kan? Nah, aneuk-aneuk miet tu taeu nyang 30 juz, 30 juta tajok péng. Ureueng tuha tu nyang gét nyan meusijuz dan, tapi jus wortel. Taboh-boh limo tajus, teubiet mata biôk. Ya. Ka, itu lomba. Nyan meunyoe lagèe nyan tapeugöt lomba hafid Quran, lomba samadiyah, lomba dalail khairat. Aneuk miet muda, na dalail lam gampông? Na, beuna dalail. Peuduek dalail lam gampông, lomba dalail. Ya, bila peureulèe teungoh meudalail, teungoh meukacu that peureulèe lembu, pluk peureulèe lembu. Ha, tak plak-plak. Ha, memang ban pluk lembu. Ah, astagfirullahalazim. Ka maté lembu. Ladôm, ban pluk maté lembu, lét ma. Berarti jah na meunang, sebab yue lét ma gob. Ha, meunang. Ya kan, penting kan. Alhamdulillah, mun lagèe jameun nyoe kamoe, irama jameun roh jih. Mai lôn hana that lôn teuingat lé, dalail nyoe ka canggih-canggih irama. Ya kan? Ya, jameun alhamdulillahi munsyil khalqa min adami, alhamdulillahi munsyil khalqa min adami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Bum di lam lagoe bintéh rubah. Awai, awai. Awai nyoe ka canggih-canggih awaknyan, pat jeuet lom irama kan, ilôn pih ka 10 thon hantom likot-ikot lé nyan. Nyang peutai lom irama ié. Nyang barô ié aqua icok, ibi ka meukeulong han meudeungoe lé dakwah. Nyang keunan ureueng Aceh, meunyoe jok péng, nyak woe mandum, kèe tinggai sidroe keunoe. Ha, tahu lé ureueng Aceh, mata sibak empeuen saja. Kana deungoe meuh, nah. Ureueng-ureueng tuha nyang deungoe. Nyang dara-dara pane leleng HP keudroe. Balah-balah WA keudroe. Jak dakwah, balah WA, balah Facebook. Lalée ngon TikTok ka oh dia leh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu baru maknanya, meunyoe lagèe nyan tapeugah lomba, itu baru ada makna kita mensyukuri kemerdekaan. Tapi meunyoe lagèe bunoe tapeugah, nyan kan, meusti peugah lomba lagèe abah nyan nyang teubuka aurat, lomba-lomba nyang jeuet keu reuloh akhlak nyan. Nyan ubena peujuang-peujuang tanyoe nyang ka meuninggai, meusti udép lagi, meusti Teungku Uma udép lom kan, Cut Mutia, geutanyoe gampông, gampông Mutia. Cut Tari tanyoe tinggai nyoe. Kan? Cut Mutia, alèh nyan le lom Malahayati jameun, kan? Peujuang-peujuang, ya, Panglima Polip, meusti sangkira udép lom ureueng nyan lagèe buet geutanyoe uroe nyoe. Geutarek peudeueng kan, kan kaphé lé geutak, tanyoe geutak. Ya. Nyang geuplè minyeuk lam gampông geutot mandum nyan lagèe nyan buet. Pakon tidak pandai mensyukuri. Ureueng jih nyawöng geukorbankan, darah geukorbankan, teunaga, aneuk geuh dan sebagainya, keluarga geuh nyan geukorbankan demi kemerdekaan. Ternyata uroe nyoe taloh kemerdekaan nyan dengan berbuat maksiat kepada Allah. Nauzubillah minha. Ya, tidak pandai bersyukur. Bila peureulèe malam 17 Agustus nyoe, Gampông Mutia, ka hana gampông laén, Gampông Mutia, peugöt dalail khairat. Malam 17 Agustus tameudalail, beumeukaphok tameudalail. Malam 17 Agustus tasamadiah ramé-ramé. Tabaca doa kepada pahlawan-pahlawan nyang ka hana lé. Nyan barô nyan cap geutanyoe. Ya, ubena pahlawan uma, alhamdulillah, Gampông Mutia Lembong Isa. Ya, mana? Itu isian 17 Agustus. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, menyangkut dengan tahun baru, ci neukalon, nyan ka baru tapeugah keu cerita tahun baru. Tanyoe nyoe dalam tahun baru Islam, beda dengan nyoe, nyan tahun baru Islam pura-pura hana teuingat nyoe. Tapi meunyoe tahun baru ukeue nyoe, 1 Januari, subhanallah. Di 1 Januari Teungku malam nyoe, meusti malam nyoe buleuen 12 nyoe akhé, meusti tanggai 30 malam nyoe. Singoh 1 Januari, ci neueu nyoe ata lôn peugah. Sampai na ureueng Teungku duek nyang kaphé-kaphé, meunyoe kaphé Teungku ci duek bak binéh lapangan, bak binéh pasi atau bak teungoh lapangan, peuduek jeuem beuraya. Preh teungoh malam. Meunyoe Jakarta uroe nyoe Teungku konser peuduek, Rhoma Irama macam, dua aneuk keudua penyanyi duek. Ya. Preh poh 12 malam. Meunan meusapat jaroe jeuem bang karab meusapat duek nonton mandum. Bila perlu hitungan mundur. Ya, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54. Nyang watèe karab meusapat jaroe jeuem mandum mata teuh jaroe jeuem. Oh, lagèe ureueng keuneuk maté. Meunan meusapat jaroe jeuem, uma seunang that. Kaphé-kaphé limpah nyan. Nyang na beudé, cok beudé timbak, du, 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 watèe. Hana beudé, teut meurucon. Nyan ka mulai budaya pada. Teut meurucon, geurubong, geurudung, trom, trom malam nyan, 60 juta abéh péng. Ya, teut meurucon. Nyang hana meurucon, yub trompet. Nyan ka budaya trok lantang. Trompet, bom, pa, pa, pa. Adak meungon moto mewah geujak. Hana tahom lah, cék-cék ureueng kaya-kaya kadang ke. Nyang gura tanyoe ngon becak tanyoe. Peuék aneuk-aneuk dalam, yub trompet, pa, pa, pa. Alah, ya Allah, kon dia sama dia gede. Igoe ngon Honda mewah-mewah, Harley Davidson dipakai, Harley, wah, ya, yub trompet, entah wajar kan? Hai meusti ureueng kaya, ureueng kaya sombong, ka wajar. Ureueng tari sombong, cocok. Nyan nyang gura buta siblah, hai tanyoe capiak sombong, pat iduek lé. I gob ngon Harley Davidson ijak Honda mewah, iuroe, siuroe simalam meutamah umu, musibah paleng rayeuk. Kiban musibah Teungku, siuroe simalam meutamah umu, meutamah wajéb seumayang limong boh watée. Siuroe simalam. Meunyoe siuroe simalam hana taseumayang, limong boh meutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka. Dua uroe meutamah umu, 10 boh watée. Meunyoe 10 uroe meutamah umu tanyoe, 10 uroe, berarti 50 boh watée seumayang. Sibuleuen, 150 boh watée seumayang. Ureuëng sibuleuen hana geuseumayang, 150 boh watée wajéb seumayang. Tinggai seumayang, meutriteb nan gobnyan bak pintoe nuraka. Ci neubayang meunyoe sibuleuen meu-150, sithon dubna ka. Meutriteb cukôp jai meutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka. Meunyoe sithon hana taseumayang ku meutuléh bak pintoe nuraka, hana teubiet lé nyan. Cit ka peugah kèm éh dalam. Nyan nyang paleng yo teuh. Gara-gara sithon meutamah umu, meutamah wajéb puasa lom. Nyoe meunyoe seumpat meurumpok ngon Ramadhan ukeue nyoe lom. Itanyoe puasa nyang ka u likot dum tinggai. Lheueh nyan sithon meutamah umu. Sithon Teungku wajéb jakeuet. Karena jakeuet diperhitungkan akhir tahun. Dum ureuëng hana geuboh jakeuet. Watée tameuceukat keu jakeuet, di ureuëng geupike uroe nyoe jakeuet nyan nyang na boh jakeuet ureuëng jak u blang sagai. Tapi dum ureuëng-ureuëng meukat jakeuet tijarah. Andai kata nyang ureuëng meukat nyan mandum geuboh jakeuet Teungku, lôn tuan rasa hana lé ureuëng tarek becak lam gampông. Hana lé, hana lé ureuëng-ureuëng gasien meunyoe mandum ureuëng geuboh. Aci neubayang blang di Aceh, udub na luwah blang. Meunyoe tajak keudeh u Bireuen na blang blah deh. I Bireuen blang blah deh, meunyoe i gampông lôn blah deh-blah deh blang. Itanyoe sampoe na i gampông inoe blang Seunibong lom blang cit. Ya kan? Ha, neueukot luwah blang, blang, blang. Nyoe meunyoe ureuëng jak u blang nyan mandum geuboh jakeuet. Ureuëng-ureuëng meukat nyang na bak toko mandum geuboh jakeuet. Jalan-jalan nyoe abéh ék tapeugah ngon jakeuet nyoe. Teutrok péng peumeurintah takheun kacok kah tadi. Buka keudroe mé kamoe. Nyan ni kalon. Tapi teunyata uroe nyoe cit taeu teuk jalan-jalan gampông ancô deuh, gampông lôn ku lagée tajak lam laôt. Nyoe lagée nyoe ujeuen na kolam renang lom. Ha. Nyoe tajak teuh musém tho bacut nyoe nunggu uroe na mon tuha dum. I gampông lôn baroesa ka ibeudôh aneuk muda bak pisang ipula bak jalan. Ituléh nan mohon perhatian Pemda daerah. Tu Pemda daerah cit lôn lewat sabe keu lôn eu. Pemda pajan jak keunan. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan gara-gara meutamah thon, meutamah lom wajéb jakeuet. Nyan, kan. Maka hadirin yang berbahagia, artinya dengan menyambut tahun baru nyoe adalah musibah keu geutanyoe. Dengan hana tapeubuet le tinggai-tinggai nyang wajéb, kôb jai dosa. Dosa nyang tanpa geutanyoe tasadari. Sidroe ureuëng geuseumayang sabe na niko, geumeurateb sabe na. Tapi na dosa bak geutanyoe nyang hana sadar ureuëng. Peue ta? Tarkut ta'allum kabira. Tinggai beuet dosa rayeuk. Nyoe le ureuëng hana sadar. Kôb jai tanyoe hana tajak beuet tu. Di ureuëng meukat, geumeukat uroe-uroe malam, meusigoe hana tajak beuet. Dum na jai dosa dia. Ha? Dum na le dosa. Tinggai beuet. Tanyoe lam gampông, alhamdulillah. Uroe jéh tanyoe payah taseutôt dayah. Uroe nyoe dayah kajak seutôt tanyoe deungoe. Dayah lam gampông ija. Gampông Mutia nyoe kon kana dayah nyan pat leupah rara dayah ku bagoe keunan lom. Oh, keunan. Ha. Ha, hana teumpat lé gampông kamoe mang ku. Jameun lôn inoe beureuka Nur Jih ku. Lôn intat-intat aneuk kumun ijak sikula. Na sikula keunan Nur Jih pat lé sikula SD ikot ha. Ha, na. Ha, trép, watée lôn tinggai di Sungai Pauh jameun. Wah intat-intat aneuk abang lôn ijak sikula keunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan, dayah uroe nyoe ka ijak bak tanyoe dum, tanyoe le tinggai beuet dum. Dosa teuh tanpa tasadari. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, dengan thon baru nyoe, tahun musibah keu geutanyoe. Apa peristiwa yang dikenang orang dengan tahun baru? Ada ituléh lôn kalon ipat na meutuléh bak spanduk menyambut 1 Muharram, ibu, ya kan? Tasambot 1 Muharram. Ureuëng le geuperingati 1 Muharram. Tapi peristiwa yang terjadi di buleuen Muharram kon bak 1 Muharram. Pat cit bak 10 Muharram. Nyoe bak 10 Muharram nyoe meusapat ceurita ubena na nabi-nabi dum keujadian paih bak 10 Muharram. Maka luar biasa 10 Muharram nyoe. Meusi ukeue nyoe Teungku tanyoe 12 Rabiul Awal nyang taperingati keu lahé Nabi sagai kan? Nabi Muhammad sagai. Saboh. Tapi bak 10 Muharram nyan leungkap ubena ceurita nabi-nabi teujadi pada 10 Muharram. Muharram geuboh nan deungon 10 Muharram geuboh nan bahasa Arab Asyura. Apa itu Asyura? Asyaratun, 10 bahasa Arab. Jadi paih bak 10 uroe buleuen. Ya. Peue peuristiwa di 10 Muharram? Meunyoe taceurita le that-that peuristiwa 10 Muharram. Tapi meunyangkot deungon ceurita Nabi, nyang peurtama, allazi taballahu fihi ala Adam. Mungken nyoe ka seuréng neudeungoe ceurita nyoe, tapi malam nyoe taulang kaji lom. 10 Muharram itu hari diterimanya taubat Nabi Adam. Apa kesalahan Nabi Allah Adam? Takheun lé seucara lahé, walau hakikatnya tidak bersalah Nabi. Nabi itu maksum, ya kan? Tapi ceurita nyang bak Nabi nyoe hikmah rayeuk. Nabi Adam geupajoh boh khuldi. Ya, meunan. Gara-gara pajoh boh khuldi. Ya, nyoe bék tapeurdebatkan lé, na ureuëng peugah boh khuldi, peugah kiban boh nyan, na nyang peugah lagée aneuëk kacang boh nyan, na nyang peugah lagée padé. Nyan kon nyan masalah nyoe. Nyang taneuk peugah Allah neukheun watée tinggai Nabi Adam deungon Siti Hawa lam syeuruga, na bak kayée sibak. Ya, bak kayée le lam syeuruga, karena dalam syeuruga nyan fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Ada buah kayu nyang hana puntông-puntông. La maqtu'ah wa la mamnu'ah, hana geutham lé Allah. Ya, tanyoe meunyoe tamong syeuruga teungoh lagée nyan. Jadi boh kayée lam syeuruga la maqtu'ah, hana puntông jih. Peue makna hana puntông? Nyang bak tapot, siap tapot. Nyang bak cabeueng, nyang bak tangke nyang tapot nyan, iteubiet julom geulantoe, cop iteubiet. Cap tapot, cop iteubiet. Cap tapot, cop iteubiet. Cap, cap, cop, cop. Hana puntông. La maqtu'ah wa la mamnu'ah, hana geutham. Tapi keu Nabi Adam, Allah neukheun, "Adam, nyoe bak kayée nyoe beuh, wa la taqraba hadhis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Adam, jangan kau dekati pohon kayu ini. Nyoe sibak nyoe bék kaputoe. Ya, fatakuna minadh dhalimin. Meunyoe kapajoh kah zalim, Adam. Siap, ya Allah. Rupanya hari demi hari berlalu, minggu berganti, tahun pun silih datang menjelang. Adam ngon Hawa tinggai bandua geuh. Na Iblih dalam. Iblih jitamong lam syeuruga watée nyan. Rupanya di Iblih ieu teuh Nabi Adam dua geuh lalée, ieu cukup seunang Nabi Adam. Iblih sidroe. Ha, meuiri teuh Iblih. Ha, iri hai eu nikmat Nabi Adam. Teuingat Iblih, "Sangkira Adam nyoe ék kupeuteubiet lam syeuruga, nyoe nikmat syeuruga nyoe keu lôn mandum, hana rhoh keu Adam." Meurayu teuh Nabi Adam. Rayu Nabi Adam pajoh boh khuldi. Sampai akhirnya, cerita singkat, Nabi Adam neupajoh boh khuldi ngon Siti, watée lheueh neupajoh neuku teusuet pakaian syeuruga. Teulanjang bulat Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa. Malée Nabi Allah Adam geucok ôn kayée geupeugét ngon tôb aurat Nabi Allah Adam. Nyan neukalon. Ahli nyan hikmah jih Allah geupeugét donya. Geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Kok seunang Iblih? Ipike lé Iblih Nabi Adam mantong ngon Siti Hawa treun. Rupanya jih-jih pih treun. Jih-jih geupeutreun lé Allah. Nyan Iblih lam syeuruga kan ka brok até. Rupanya ureuëng brok até nyan Teungku. Enteuk brok até keu gob nyang beututong keu rumoh gob, rupanya ka tutong rumoh droe. Meunan Teungku. Di Samalanga jameun na gurée that nyoe geupeugah Samalanga. Di Samalanga jameun na aneuk miet Teungku, nyang meunoe jih. Jameun watée Samalanga nyan, beuet-beuet Samalanga, ureuëng beuet Samalanga nyan, enteuk na ureuëng meuninggai lam gampông kan, cok lé enteuk lokal-lokal ba jak seumayang. Enteuk seumayang Teungku, teuwoe ijok péng lé ureuëng nyan. Lé ahli musibah nyan geujok seudeukah ureuëng seumayang, ya kan? Jak cok aneuk miet ba, aneuk miet dayah, jok seudeukah. Rupanya jih kan, kok treb ka, hana kirém-kirém beulanja lé mak. Hana kirém-kirém beulanja lé mak. Ureuëng meuninggai pih hana. Mi meudoa teuk. Ya Allah, ya Tuhanku, beuna keu ureuëng meuninggai gua. Ha, beuna keu ureuëng meuninggai. Hana beulanja sagai, hana kirém-kirém lé mak. Hana beuna ureuëng meuninggai, padum droe peugah nyoe na ureuëng meuninggai. Na seudeukah peugah Al-Fatihah. Bak Iblih kheun meunan, na dua uroe, ka trok beurita na ureuëng meuninggai, kok seunang até. Rupanya mak jih meuninggai. Ha, ni. Meunan Iblih lagée nyan Teungku. Itanyoe han ék taeu nikmat gob, gob tapeutreun nyang gura kan lheueh tapeutreun gob, tanyoe pih hana ék Teungku, nyan nyang aneh. Adak meutan kira taék nyoe hom pih nyang gura gob beutreun, tanyoe-tanyoe pih han tem ék. Nyoe sifeuet Iblih lam syeuruga. Ipeulée Nabi Adam beuteubiet lam syeuruga, jih beuteubiet. Nabi Allah Adam meunan treun u donya, Teungku, yang pertama sekali Nabi Allah Adam itu menangis. Neuklik Nabi Allah Adam, neumo Nabi Adam. Un, un, un. Ada riwayat yang menceritakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Adam geumo sabe-sabe. Hanya satu kesalahan, 300 tahun menangis. Geuklik Nabi Allah Adam. Ie mata Nabi Adam itreun, Teungku, rupanya watée ka jieb binatang-binatang, ijak jieb lé binatang. Watée jieb lé binatang, kok mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya ie mata nyan, ie mata mangat that jieb, ipeugah lé binatang sabe-sabe binatang. Peugah bak ngon, "Mangat that ie nyoe, leumak that." Ya. Rupanya geudeungoe lé Nabi Adam. Watée geudeungoe lé Nabi Adam, Teungku, malée Nabi Adam. Ngon soe malée? Ngon Allah. Geulapor bak Allah. "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan, ya Allah." "Ada apa dengan binatang?" Ipeugah, "Ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala. Kon bak jih mangat, bak lôn mangat, kheun Allah Taala. "Leubeh nikmat, leubeh leuzat, leubeh segala-galanya pada diriku," kata Allah. "Karena ie mata nyang tapeurô lé gata, hai Adam, ie mata dausa." Maka dalam donya nyoe na padum boh ie nyang paleng göt, Bu. Ya, nyoe beuingat mi, neutuléh nyoe. Jadi lam donya nyoe laén, Teungku, ie barangkapeue ie uroe nyoe, Teungku, nyan nan sagai beda kan? Ya, nan beda. Ie ka saboh. Meusti neujak u keudè, boh kupi saboh. Uroe nyoe itanyong nyoe jameun boh kupi, iboh ju hana itanyong-tanyong. Uroe nyoe itanyong, "Kupi peue, Pak?" Ya, kupi luwak. Ya. Nyang putéh, nyang hitam, Pak? Ya, kupi espresso, kupi Nescafe, hana ka dupu-dupu. Nyan keu nan sagai, padahai kan kupi jih kan? Ha, gét tanyoe bloe espresso. Espresso saboh, bak iboh cap, ubena glah mi 40, ubena. Ilôn talôn 40 nyan teubayang teuh glah nyang tabi-bi ie meurubok jameun lam teuntra kan. Ban tabayeue padum, 15 ribèe, 20 ribèe, 20 ribèe dua gaprek dalam. Kabeh. Ilôn lôn prek-prek nyan hana lôn buka teututoe, kabeh gob. Tinggai lôn peuet ni, thai boh kulong rupanya gob pih lagèe nyan. Ban tabayeue 20 ribèe, 20 ribèe dua gaprek. I gampông lôn 20 ribèe saboh ciriek, saboh meulasah ureueng jép. Ha, habéh. Hanya gengsi-gengsian mantong. Alah puta keu gengsi, asai ka duek bang keunong espresso cret-cret dua ga ka bereh. Duek sikhan malam. Abéh watèe nyan gu, meunyoe tak ceumangkôi ka lheueh tanoh seuruwa ranté tanoh. Tapi bak peurasa espresso. Bereh that bereh. Peh, digelang mata teuh pun bereh. Ka. Tapi nyang paleng gèt lam donya, ci deungö. Nyang peurtama, ie nyang paleng gèt lam donya, ie mata ureueng klik teuingat keu desya. Air mata yang keluar dari umat, mata umat Muhammad yang teringat kepada dosa. Nyan ie nyan nunggu bisa memadamkan api neraka. Api di dunia ini mati dengan air. Le apui lam donya nyoe ngon ie deungoe. Meusti teukeudi tutong keubakaran, cok ie siram, bèk siram ngon minyeuk, hana teumeung teubiet. Ternyata api di dunia mati dengan air, api neraka juga mati dengan air. Air mana? Nyang ie nyang keuh ie mata umat Muhammad nyang teuingat kepada dosa. Ipeulon api neraka. Maka menangis itu baik. Klik, beuseuréng klik. Tanyoe meunyoe na ureueng klik, beu-beu klik, takheun cengeng that geuh nyan. Maka ureueng cengeng gèt seubeunarnya. Man teuh taklik nyoe beumalasan. Ya, meunan bèk hana peue-peue pih klik dia. Beuteuingat keu desya. Taduek teungoh-teungoh malam, tareunong keupada desya. Ya Allah, kop jai desya lôn, ya Allah. Hana kuseumayang, ya Allah. Hana kujak beuet, ya Allah. Dubnoe tuha ku ka, ya Allah. Hanjeuet kumeusapeue cara meusuci. Hanjeuet ku, ya Allah. Brum, meurok ie mata. Nyoe ie mata geutampong lé malaikat. Geucok ie mata nyoe, nya watèe talop lam nuraka, geucok ie mata nyoe, brum, geupreuek ateueh tanyoe. Keunong bak muka, leupie bak dada. Ya, leuen apui nuraka. Ya, leuen meusiuroe. Oma hai teungku, buleuen sabe-sabe, beuseuréng taklik. Tapi payah iteubiet ie mata nyan. Kenapa? Mahal harganya. Maka meunyoe ie mata péng mudah jih. Mata péng mudah. Maka neu pemain-pemain sinetron BO mantong bai peugah cerita, ju teubiet ie mata, pakon? Ie mata péng. Hana patéh ci neuwoe teuk reutak tanyoe, tawoe u rumoh nyoe teuk, tapeuleueh lampu 15 menit. Taduek ngon peurumoh, meunyoe na peurumoh, tapeuleueh lampu, taduek, taingat keu desya beuteuklik. Meunyoe reutak tanyoe teungku ban taingat keu desya, kan teuklik dikhem tu. Ban tapet mata. Ha, ah, ah. Ditanyong lé peurumoh likot, pakon neuklik, neukhem. Beutôi lakoe. Watèe tameucewek dua nyang reubah tangieng lam blang nyan, eh. Kucak tinggai ku mata sampai malam nyoe ke. Meugeukhem dok peurumoh likot. Geutanyong lakoe, "Meupa takhem gata-gata?" Kuseuôt lé peurumoh, "Kiban teuke watèe reubah lam blang nyan, lôn watèe hateueng, droeneuh galak ék keubeue dah." Maka beutingat keu desya beuteuklik payah. Ci duek sigoe geupet mata, "Ya Allah, paki lé sampéng rumoh lôn aneuk yatim, ya Allah, ka deuk-deuk droe. Uroe nyoe lôn, ya Allah, na jabatan, ya Allah, lôn kaya, ya Allah, lôn na péng. Tapi ureueng-ureueng gasien, ya Allah, sampéng rumoh lôn paki, ya Allah, singoh, ya Allah, takot watèe maté, singoh tanyong, 'Wa ma ikhwanuka', soe syedara?' Kutunyok ateueh awaknyan, muslimun wal muslimat ikhwani, ureueng Islam nyang agam, nyang inong, nyang tarek becak, nyang awak EU nyan ikhwani, syedara lôn, ya Allah." Tapi geubalek tanyong lé Allah, geutanyong bak ureueng gasien nyan, "Na katuri kah ureueng nyan?" Geujaweueb lé ureueng gasien nyan, "Na kamoe turi gobnyan." "Hai rumoh sampéng rumoh kah?" "Rumoh sampéng lôn, tapi hana kuturi, pageue 6 meter manyang." Lam moto kaca-kaca itam nyan. Jangankan kamoe keuneuk tamong lam rumoh gobnyan, manok gobnyan toijak keunoe, manok lôn hana leupah grob geude. Lheueh pernah tiga lheueh rab bak jambé, dipageue grob uyueb maté manok nyan duek manyang pageue. Paki, paki nyoe ureueng gasien nyoe geumeungadu bak Allah. Uroe nyoe tagadu bak peumeurintah, na yo teungku. Paléng-paléng ujong-ujong peunjara kan, meusti salah kan, peunjara. Rocky Gerung ipak ka hék, demo-demo lé ureueng, jih tak peunjara. Isi leubeh carông jih lah. Ya, beuna kan? Tapi nyang paléng yo teungku na ureueng meungadu bak Allah, meungadu. Meungadu bak Allah. Ureueng-ureueng gasien lam gampông ku geumeungadu bak Allah, tengok, "Ya Allah, sampéng rumoh lôn ureueng kaya-kaya lôn, ya Allah, tapi lôn deuk-deuk droe, ya Allah." Inong-inong balée geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn tinggai gampông Mutia, ya Allah, ureueng gampông Mutia seunang-seunang, ya Allah, kaya-kaya, tapi lôn deuk droe, ya Allah. Aneuk lôn, ya Allah, lakoe ku meuninggai, ya Allah, aneuk lôn han jipeugah jok bak beuet, ya Allah, hana péng lôn, hana soe bantu lôn." Nyan paki, nyan nyang cukôp ngeuri teuh. Meungadu bak Allah. Maka hadirin yang berbahagia, kak, kak, hana deungoe lé ya? Oh, ikut bersedih, ha? Nyan ie nyang paleng gét. Alheuh nyan teuh lom ie nyang paleng gét. Ya, lam donya nyoe teumasok ie Zam-Zam. Ya, ureueng jih ie Zam-Zam. Ie nyang iteubiet bak gaki Nabi, Nabi teuh, Nabi Ismail. Bak geumeuglung-meuglung Nabi Ismail, ipo ie teungku, nyan ie Zam-Zam, nyan paleng gét. Malah geupeugah lam kitab, siapa yang sering mengkonsumsi air Zam-Zam, di samping jeuet keu ubat, ie Zam-Zam juga bisa mati, besar kemungkinan mati selamat iman. Ya, jieb ie Zam-Zam, na kemungkinan mati selamat iman. Ha, itu beusering tajieb, kiban cara tajieb teungku, tajak u Arab. Kan hana tajak teungku i gampông Mutia kiban cara tajieb neujih imon bo. Nyan ie nyang keudua nyang paleng gét. Nyang keulhèe teungku ie nyang paleng gét sebenarnya nyoe nyang leubeh leumboi sa lom kan. Ha, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Nabi Muhammad pernah watèe muprang ureueng ka abéh hék mandum di Arab ka hana mandum kan. Ha, Nabi neupeugah jaroe meunoe. Nyoe bak ceulah-ceulah jaroe Nabi nyoe, iteubiet ie dum, meurupah-rupah ureueng jak jieb, jieb puas ureueng, nyan keuh ie nyang paleng gét lam donya. Nyang meunan nyang peurtama ie iteubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ie iteubiet bak gaki Nabi, Nabi Ismail, nyang keulhèe ie lam donya nyang paleng gét ie nyang iteubiet bak mata umat Nabi Muhammad, ie mata tanyoe. Ya, pi payah bak iteubiet. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi Allah Adam menangis. Iblis lheueh peuteubiet Nabi Allah Adam nyan treun keunoe donya. Meunan itreun u donya, nan tuho ijak Iblis phon ni. Hana. Iblis pertama sekali dia turun ke dunia, pertama sekali dia melangkahkan kaki ke laut. Jadi Iblis jak u laôt lé phon. Ya, meunan treun u donya u laôt ju ijak Iblis. Nyan ci deungoe beupah nyoe. Bèk enteuk lakoe nyoe tukang jak u laôt, teugoe enteuk ka neuk tunyok, "Ah, ka iwoe Iblis lôn, eh, laôt." Jaweueb lakoe, soe peugah, "Engko hé dakwah geupeugah nyang jak u laôt Iblih." Ka meuramah lôn lom. Beudôh lakoe droe nyang mita leumbôi HP lôn, ka ancam-ancam lôn lom. Aneuk toh meujak pih droe ku Muhammadiyah nyang ancam, Muhammad Husein pih ancam. Ka? Ha. Iblih jak u laôt kon jak kawén kot. Iblih jak u laôt kon jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, Iblih jak u laôt jak peugah bak eungkôt. Ijak jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka salah. Nabi Allah Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah." Pokoknya nyan jak peugah. Jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam. Di eungkôt, bak ideungoe, ipeugah cit bak eungkôt laén. Eungkôt laén peugah bak eungkôt laén, eungkôt bagah Teungku, ban saboh laôt laju, bagah that informasi Teungku, bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet lam kitab geupeugah, na ulama-ulama nyang sufi, ulama-ulama nyang hebat-hebat that ibadat, sampai rumoh gobnyan bak binéh laôt, tapi han geupajoh asoe laôt nyan. Pakon han geupajoh eungkôt-eungkôt laôt nyan? Karena eungkôt nyan pernah berbicara kesalahan Nabi Allah Adam. Maka karena eungkôt ka peugah-peugah salah Nabi Allah Adam, Allah geucok lidah eungkôt geutarék, syuap geutarék lidah eungkôt. Maka eungkôt geucabot lidah lé Allah. Jadi makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Ci neueu laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo, ubé silop swallow lidah. Keubeue, ubé silop mirado lidah. Mandum binatang na lidah, tapi makhluk nyang lam laôt nyan le hana lidah. Nyan geucabot lidah lé Allah Taala. Teumasok eungkôt. Nyan hana patéh, singoh teuiba eungkôt, neuhôi, ureueng meukat eungkôt. Meukat eungkôt! Tapi eungkôt saboh nyang na lidah. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Nah, Teungku, i donya ju geupeugah Tuhan, nyang piôh dalam. I donya Teungku, geusuet lidah Tuhan. Kon geusuet, geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watée maté. Maka ureuëng-ureuëng nyang galak meuupat keu gob, nyang pajoh hareuem ku, watée maté kok payah maté. Fir'aun kok payah maté Teungku, hanjeuet ikheun Allah. Namrud Teungku, aleuh nyan soe lom, Karun. Karun iuet lé bumoe masa Nabi Musa, iuet lé bumoe sampai geukheun kakheun tiga, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Hanjeuet ikheun lé Teungku, meunyoe pajoh hareuem rupanya galak meuupat lidah kreueh. Itanyoe pih lagée nyan nyang habéh yo teuh. Takeuneuk maté beudôh keu imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su, "Oh." Beutôi Teungku Imum peue, "Oh, ma kok." Nyoe kupeugah, "Oh, bak kah." Ka sabe kalawan kai. Cit batal ka. Ka kheun ju keudeh sigoe. Padahai nyoe teuneuk kheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang akhir daripada perkataannya dapat mengucapkan la ilaha illallah, dakhalal jannah. Saboh hadis bighairi hisab, hana peuriksa sapeue, hui keudeh lam syeuruga ju. Kenapa? Di pintu syurga ada tulisan la ilaha illallah. Ternyata aneuk gunci syurga la ilaha illallah. Maka bak Ka'bah nyan meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah" meutuléh. Moto-moto di Arab Teungku, nyang moto di Arab meusti moto mewah, nyang bak punggong moto cit nyang bak ureueng-ureueng jak haji nyoe taleueng peugah. Kecuali lagée peurati nyan. Iji di Arab Teungku nyang pertama meunyoe peuduek gamba, ipeuduek gamba sidroe ureueng ubé raya pakai seureuban. Soe nyan? Raja Arab. Ya, Raja Salman nyan. Nyan gamba nyan meunyoe peuduek gamba ureueng. Atau meunyoe kon gamba nyan cit la ilaha illallah tuléh ubé raya bak punggong moto. Nyang keujeuet lagée nyoe kana saboh-saboh moto tanyoe meutuléh la ilaha illallah kan? Nyan ata Arab nyan. Tuléh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ipeugah gamba peudeueng yub, set yub la ilaha illallah na peudeueng, di sampéng nyan na bak kurma tu. Nyan lambang Arab. Maka peue ipeugah peudeueng la ilaha illallah. Meunyoe kon la ilaha illallah nyoe, nyoe peudeueng nyoe peudupat, nyoe basa tanyoe. Ya, maka peudeueng. Maka di Arab na huköm kisas. Huköm ceumeucue koh jaroe. Jadi daerah Jeddah nyan na meuseujid saboh, lam lapangan nyan. Uroe Hameh bék salah lôn. Ipeugah tenda nyan ikheun ku, lam uroe tadi nyan na tenda nyan. Rupanya ikoh jaroe ureueng inan ku. Ikoh jaroe ureueng. Ilôn na lôn piôh tiga malam lôn piôh igunci rupanya bak kakong-kakong igunci nunggu. Ya, lak piôh inan lôn kala tenda nyan na nyan. Ya, rupanya ipeuduek meja nyan nunggu ikoh jaroe ureueng, ikeue kawan ramé ikoh. Jadi ureueng geuba aneuk-aneuk geuh keunan peunonton nyan. Meunyoe tanyoe hinoe di Aceh, hinoe di Indonesia, nyan kira meulanggar HAM. Meulanggar HAM, eunteuk tapoh si HAM hana peue-peue. Man beungèh si him dah kan. Teuntèe bak si him, ijaweueb blah deh. Hom ipeugah, ham, him, hom, mana doa lé, habéh urusan. Ya, anak. Mikir lé ureueng, ikalon lé aneuk miet kan tidak bagus itu, trauma aneuk miet. Itulah didikan pada anak-anak. Watèe ieu lé aneuk miet, itanyong bak ayah, "Ayah, pakon ikoh jaroe ureueng nyan, Ayah? Ayah, ureueng nyan ikoh jaroe lagèe Ayah." Ijaweueb lé ayah, "Ureueng nyan ceumeucue, Ayah." Nyan awak cue péng rakyat nyoe. Nyan ureueng korupsi nyoe, ikoh jaroe. Maka aneuk miet teuingat, "Ya Allah, Tuhanku." Nyan ipeugah lom mila peureulèe, "Ikah teuh rayeuk kah, ka tem ceumeucue, Ayah." "Hana, Ayah, ikoh jaroe, ya, didikan." Itanyoe meucambuk mantong icambuk, na ureueng peureulèe peugah, "Hanjeuet lagèe nyan lam kawan ramé, tidak bagus dinonton oleh anak-anak." Jadi pat cit tacambuk lam keuleumbu. Troh bangai, hana gada-gada bangai. Meunan jih peuraturan. Ya, ngai eu lé ureueng. Bila peureulèe lagèe huköm narkoba, inoe bak tanyoe peugah dia. Peugah kanun desa saboh, tuléh pamflet bak raya. Nyang teukeunong narkoba meusti lam gampông, hana teubiet NA. Lam gampông Mutia nyoe hana teubiet NA. Tem kawin hana teubiet NA inoe. Meusti nyang na narkoba gara-gara sabu-sabu atau ganja nyang mandum boh ureueng muda, boh ureueng tuha, meusti nyan keunong bagian narkoba nyoe geucit lepas tangan. Ha, hana tanggong jaweueb kamoe, meusti jak cok lé polisi, bèk lapor-lapor bak lôn. Ha, neupeugah bak geuchik aja. Ha, meunyoe maté keuluwarga jih, meusti maté jih, maté keuluwarga jih, jak seumayang, seumanoe, seumayang, tanom, kabeh urusan. Hana jak samadiyah. Meusti malam hana jak samadiyah. Nujoh-nujoh hana. Jadi, teuieu lé gampông, kok ideh rumoh nyan hana samadiyah geuh ka ureueng meulinggai. Oh, iteupeue lé ureueng, rupanya narkoba. Ya, beuna. Bila peureulèe peugah peuraturan. Dan bila peureulèe peugah nyan soe mantong. Ya, beuna. Bila peureulèe meunyoe Indonesia nyan peugah hukuman mati. Hukuman mati nyan beumaté ju, timbak punggung, cok mét-mét, ba lam gampông, peugah lam pengumuman. Pengumuman, nyoe si pulan nyang publoe sabu-sabu beurasa 15 kilo, ka dihukum mati, empat mét. Ya, nyan boh ureueng gampông, boh polisi lagèe nyan. Meusti keunong aparat lagèe nyan cit. Ya, tapi tanyoe kan teukeunong sambo jih, naleueng sambo rupanya payah maté. Meutaracon hana maté, naleueng sambo lé pam. Naleueng Pimi maté, naleueng Belanda maté, naleueng sambo hana maté. Ya, ija buah ya, hukum. Bukai lé, bèk panyang ranan tu. Dikira droe ku saudara Rocky Gerung tu. Meunan hadirin yang berbahagia. Sangkira geuteumeung kheun la ilaha illallah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn di Arab bunoe na la ilaha illallah, di miyueb na peudeueng, di sampéng na bak kurma. Keupeue peugah bak kurma? Tanda keusuburan nanggroe Arab, Arab nyan bak kurma sagai udeb. Dak pula Taiwan maté mata udeb di Arab. Pula rumput payah. Lawét nyoe lôn kalon na cit bungong-bungong nyang ka udeb-udeb nan iboh tanoh ku. Sabab ideh lagèe nyoe jalan nyan, lagèe nyoe aspal nyan. Watèe su'um-su'um that, pane udeb mah. Maka bak kurma nyang na udeb, maka iboh lambang bak kurma. Nya, bak. Jadi di Arab nyan, siap ban tajak nyoe basa nyoe na lampu mirah, hiet deh. Taeu bak punggong moto, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Tanyoe-tanyoe ka teuingat teuh. Itanyoe di Aceh kan, siap bak lampu mirah, ret, iréng moto. Ban taeu bak punggong moto geurubak, ituléh, "Kutunggu jandamu." Kutunggu jandamu. Kutunggu jandamu. Tapreh, hana meujan-jan janda, ai pih. Ha, watèe jeuet keu janda, ka janda pirang lom kan? Ha, meunan. Bukai lé. Oh, ka trok cerita. Janda pirang. Ladôm na ituléh lom na, "Lama nggak pulang." Begitu pulang, nggak lama ituléh. Meupikiran ni, roh ku abéh ku baca-baca nyan. Nyan ka lewat gok-gok, roh ku hek tintin lé gok. Ai ko lé bak ku baca bak punggong moto. Nyan ban nyoe. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, andai kata meuteumé kheun la ilaha illallah, dakhalal ternyata hek geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Jadi, oh, tu Teungku Imum pun, oh, kheun juga deh. "La ilaha illallah." Oh, itu Teungku Imum. Jadi maté pan. Lôn honda-honda kau pakai, oh. Kan ya jadi maté buat pengumuman ju bèk telat-telat that. Rupanya hanjeuet takheun la ilaha illallah. Pakon kreueh lidah, rupanya galak meuupat. Ha, galak meuupat kheun keu gob. Ha, pajoh ata hareuem ternyata membuat lidah keras watèe maté. Ya, hadirin yang berbahagia, jadi cerita bunoe Iblis meunan treun u donya jak peugah bak eungkôt. Nabi Allah Adam ka hék, rupanya geuklik-klik teungku, baru teuingat keu Siti Hawa. Uma ho Siti Hawa. Baru geubeudôh geujak seutôt Siti Hawa sampai meurumpok. Nyoe panyang cerita tu. Ya, nyang peureulée peugah di 10 Muharram. Doa Nabi Allah Adam atau istighfar Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, wahai Tuhan kami, zalamna, kami telah zalim, ya Allah. Ya, ni zalim. Sebab Tuhan geupeugah bunoe, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Bék kaputoe bak kayée nyoe. Meunyoe kapajoh, fatakuna minadh dhalimin. Kamu zalim, Adam. Nyan kheun Tuhan. Maka Nabi Allah Adam geupeugah, "Rabbana zalamna." Kami telah zalim. Ka zalim Nabi Allah Adam. Ya, ni. Maka nyoe hayeue teungku. Nabi Adam, "Rabbana zalamna." Nabi Yunus, nanti lôn peugah cit cerita, dah peugah cerita. Nabi Yunus lam pruet eungkôt kan? Nyang peugah doa Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Zalim cit ujong. Jadi Nabi Yunus pih peugah droe zalim, Nabi Adam pih peugah droe zalim. Nabi Muhammad istighfar. Na pendapat ureuëng nyang peugah 70 goe siuroe simalam istighfar Nabi. Ada berpendapat 100 goe istighfar Nabi siuroe simalam. 100 goe Nabi istighfar, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Geutanyoe istighfar nyoe nam linggai goe. Jak bak Samadiyah, "Astaghfirullahalazim." Nyan piléh goe. Nyan pih hana trok. Lagée abah bunoe, baru "Astaghfirullah." Plup, maté lampu, pap, ku PLN cit Yahudi mandum. Angkat Yahudi tu. Bak abah istighfar, pih kheun keu PLN Yahudi. Ha, ni istighfar tanyoe. Nabi Muhammad nyang peugah 100 goe. Jadi peugah droe salah mandum. Padahal mereka tidak punya salah. Nabi-nabi itu tidak punya salah, tapi mengaku diri bersalah. Nyoe nyang luar biasa. Andai kata nyoe terjadi bak tanyoe lagée nyan, mengaku diri bersalah, ureuëng tem peugah droe salah. Hana payah peulisi nyoe. Hana payah peulisi. Penjara sagai tapeurayeuk. Tapeugah penjara nyoe ubé gampông Mutia nyoe, tapeugah penjara mandum nyoe beungoh peunoh ureuëng. Hana payah peulisi. Ban beungoh haju sa, ban beungoh ka wali kota lé. Sa, geutamong juang, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Geutanyong lé wakil, "Pakon, Pak?" "Peue pakon, ma keuh, astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Lôn pane na uroe nyan kub jai salah lôn, salah ngon masyarakat, salah lôn ngon Tuhan." Duduek ju kan, wali kota, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Di sampéng nyan ka wakil laju, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Tanyong lé wali kota, "Pakon kah keunoe?" "Bèk tanyong, Pak, gara-gara droeneuh, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Ahli nyang ka sekda, di sampéng nyan, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Ikah peue salah? Peue tanyoe nyang salah? Cit salah nan mandum tanyoe. Astagfirullah. Ahli anggota dewan dalam, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Anggota dewan roh sini, agak banyak, ya, astagfirullah. Bak nyang dengan dia kena. Ha, nyoe contoh peugah, nyoe peugah salah, ya. Berikut nyan camat jua, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Bupati dalam, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Kheun lé camat, "Roh Pak Bupati." Astagfirullahalazim. Bèk peugah-peugah, kah pih na roh pajoh. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ya, mam nyoe ka camat dalam ka tinggai geuchik-geuchik jua, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Mam nyoe ka geuchik ka geutamong dalam, keu imum peugeupreh. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Tanyong lé Pak Geuchik, "Droeneuh keu imum roh?" Astagfirullah, ata roh nyan, astagfirullah, astagfirullah. Nyoe contoh, contoh. Berikut nyang ketua pemuda, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ada nyang kamoe teungku-teungku pih, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tanyong lé Pak Bupati, ka abéh mandum dalam ka. Mantong luwa, hana lé ureueng. Ternyata mandum salah. Meunyoe meunan ka keuh, nyoe luwa hana ureueng, peubuet adu inoe mandum. Mari kita introspeksi diri. Ya, taeu kesalahan taperbaiki. Kheun Bupati kèe, nyoe kumeujanji uroe nyoe, beudemi Allah, aku han kupajoh lé korupsi. Ya, nyang ata 12 miliar nyoe kupulang. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Tu wali kota, ilôn pih lagèe nyan, astagfirullahalazim, astagfirullah. Ilôn 5 miliar sagai, astagfirullah, kupulang. Ya? Bila baru su'o-su'o ureueng laén, astagfirullahalazim. Ilôn su'o wali MC anggota dewan. Ilôn na ureueng nyan kucok 1 T. Astagfirullahalazim. Astagfirullah, kupulang, kupulang. Keu pagi cit, keu mana na ureueng nyan kai 50 juta, astagfirullah. Mesti, mesti. Oh, ketua pemuda, apa pula orang ni kepala cit? Keu 15 juta, astagfirullahalazim. Kan? Ka mandum, astagfirullahalazim. Tapi mari kita perbaiki. Tapi kada rusak. Ya, hana ganggu. Tapi pakon uroe nyoe tanyoe karu karena saling menyalahkan orang lain. Saling menyalahkan. Maka rumoh tangga tanyoe pih han aman, karena tanyoe hana mengaku salah. Cit peugah salah. Bang woe lakoe sa, meunan trok lakoe geubeudôh peurumoh geuteugom jaroe lakoe. "Assalamualaikum." Geulakoe, "Waalaikumsalam." Geuteugom jaroe geucok. Geucok jaroe. Geuduek ju neujieb ié bak. Geucok ié geujok ju geubi ié, teungoh jieb ié geubeudôh geuceupet-ceupet jaroe lakoe lé peurumoh. Meugeukheun teuk, "Bang, neupeumaaf dosa lôn, Bang. Bang, lôn kuleueng dosa ngon droeneuh, Bang." Pakon nikah, Bang? Uroe malam jak mita péng ngon droeneuh, hana neuéh malam, Bang, hana trok luweue kolor neuh. Mita péng neubuo keu lôn, Bang. Nyang hawa lôn, Bang. Ilôn han kuteumé jak u keudè kuak beulanja. Ngon COD nyang intat keunoe. Ilôn awak JNT ka jeuet keu syedara teubut. Astagfirullahalazim, Bang. Neupeumaaf dosa lôn, Bang. Putai lé kah. Sakét nyoe. Hana, Bang, peue cit ma ka maté. Hana, hana, Bang. Astagfirullahalazim, Bang. Pakon? Bang, lôn selingkuh. Teuh lakoe, pat ka meureumpok si agam nyan luwat TikTok. Hei, kupike, Bang, asai ka jula, asai kupiti, Bang, ka sampai yue ék lôn, ka ék ju, ka ék ju. Ilôn ku agam nyan, Bang, ku ék ju, nyan ku yue ék di rumoh. Ini pemalu ka trép. Nah, Bang, baru 2 buleuen, Bang. Ikirém lé WA, Bang. Ituléh, Bang, sayang lagi ngapain? Ilôn bak ituléh lagi ngapain nak ikutin? Ituléh sayang lom. Ha, ni. Di ureueng inong meunyoe gob kheun sayang, meuthon deungon. Sigoe kheun, meuthon. Akan, tanyoe lakoe antong neukheun-kheun. Tanyoe nyang ka tuha-tuha mulai malam nyoe tapraktek ata. Tatawoe untuk takheun sayang, buka kupi sama gula. Nyoe ureueng inong sigoe takheun sayang lagèe lintah keunong bakong tu. Sebab dia hantom takheun, nyoe ka biasa, nah, ni ya. Ya kan? Tapi dia hantom takheun, cit takheun, dia kata, "Sayang, kupi lah." Oh, Masya Allah, takheun. Ya Allah. Peugah kupi keuneuk boh saka sira keu boh dalam. Bukan lé pupuk ka keunan cerita. Hana deungon lé ya. Nyang meunan mengaku diri salah. Nam nyoe ka peurumoh peugah salah lagi. Lakoe pih ada banyak. Peugah cit salah. Bila peureulèe klik lakoe lom. Ya Allah. Keupeue droe até ka selingkuh deh. Tanya peurumoh, "Droeneuh keupeue neuklik, Bang?" "Ilôn pih salah ngon kah." Mai droeneuh na cit. Gawat nyan. Ikah padum buleuen, ilôn dua, Bang. Ilôn lé. Ka peumeu'ah lôn, ya, lakoe lakèe meu'ah, di peurumoh pih, Bang, neupeumeu'ah lôn. Ha, berpelukan. Oke. Mulai malam nyoe bèk lé dek beuh. Jeuet bang, droeneuh bèk lé bang. Bèk. Gara-gara HP paléng. Gara-gara HP meunyoe meunan neucok HP nyan neupèh keudéh bang. Jadi lé peurumoh, tak kutelepon droeneuh paki tabloe HP tet-tet mantong. Bèk lé na WA, bèk lé na TikTok Islam. Hancur rumoh tangga tanyoe deh. Ka pian hana bloe HP barô nyoe. Ka tem tapi bak Allah munyok-munyok HP barô, HP barô, HP barô, iPhone, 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 ma keu Pro Max. Pro Max, Pro Max, keumpat Paramex ka jih. Bukai lé, ho ka keudua cerita. Alah, gla, gla, gla cerita. Ka, meunyoe meunan satu, Nabi Allah Adam geutong taubat di 10 Muharram, yauma Asyura, 10 Muharram, hari diterima taubat Nabi Adam. Apa peristiwa 10 Muharram lom? Wa naja Ibrahim minan nar. Allah keluarkan Nabi Allah Ibrahim dari dalam api. Nabi Ibrahim nyoe geupanco patong nyang na lam gereja nyoe. Abéh patong-patong geupanco, geukeubah lam raya nyoe. Na baci, geucok baci, meugeulhat bak bahôi. Bak patong raya nyan, geulhat baci tu. Rupanya watèe itamong awak-awak kafé nyan, ikalon ka abéh hanco mandum istilah awaknyan Tuhan patong nyan. Ka abéh hanco Tuhan. Jak lapor bak Raja Namrud. "Ya daulat tuanku." "Ada apa?" "Tuhan-tuhan ka abéh hanco mandum." "Soe panco?" "Hom hana kamoe tusoe." Beudôh Namrud jak kalon. Watèe kalon tinggai patong nyang raya, saboh baci bak bahô. Tanyong lé Namrud, "Nyang teurakhir teubiet lam gereja soe?" Geujaweueb lé ureuëng, "Nyang na lôn kalon teubiet terakhir Ibrahim." "Kalau begitu panggil Ibrahim. Hai Ibrahim," tanyong bak Ibrahim, "Ibrahim, apakah kamu yang menghancurkan tuhan-tuhan nyoe?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn." "Meunyoe kon kah, soe si Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Nyan Tuhan raya nyan." Ini baci-baci mantong bak bahu gaya. Pasti gobnyan meungamok. Mungkin na nyang hana sabe weuek kadang. Nyoe basa nyoe. Soe lé awaknyan, "Ibrahim, bék macam-macam kah." Geuseuôt lé Nabi Allah Ibrahim, "Meunyoe han neupatéh, aci neutanyong bak Tuhan nyan." Ijaweueb lé awaknyan, "Peue pungo kah Ibrahim? Ka teupeue hanjeuet peugah haba kayue tanyong bak Tuhan nyan." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Meunyoe lôn pungo, awak kah leubeh brat pungo, ka teupeue hanjeuet peugah haba keu peugah teuma." Tinggai awaknyan, nyoe cit. Nyoe nyang peugah-peugah bak ngon, rupanya tanyoe pungo. Soe ngon, ikei uroe nyoe barô kuteupeue droe ku pungo. Arab mupakat mandum sabe-sabe, mari sama-sama tanyoe pungo. Rupanya teududoe Iblih Teungku nyan, Iblih teutap hana, lagée-lagée nyan Teungku teutap hana mundur Iblih. Ya sah bak Namrud, "Namrud, jangan tertipu daya oleh Ibrahim. Nyan Tuhan nenek moyang kah. Ubena indatu-indatu kah nyoe basa tanyoe nyan geuseumah. Bék kapatéh nyan." Beubeungéh teuk lom Namrud. Ikheun bak rakyat mandum, "Mulai hari ini, kumpulkan kayu. Cok tamon kayée bak lapangan." Nyoe basa tanyoe bak lapangan, bak stadion bola jih. Jitamon teuk kayée Teungku, geutat jai kayée ka ubé meuseujid nyan tumpok kayée bak. "Hidupkan api, kita bakar Ibrahim." Raja Namrud gura buet jiprang ilahi. Soe han turot jiyue tet walaupun nabi. Ya, rupanya. Icok Ibrahim, yue cok Ibrahim. Ambil Ibrahim, lemparkan ke api. Apui nyang ubé éh meuseujid nyan dibeudôh ku. Di ureuëng ba teuma ka éh noe éh meuseujid hai geuteulé lé tutong dah. Ya, baca tahu noe hana piôh, piôh Iblih nyoe galom seuleusai na piôh. Ibi a lé lom Namrud, Namrud. Ya, ya. Ka peugét seumacam peutah. Peugét peutah. Ibu tahu peutah? Tahu. Seumacam keuteupeue. Peugét lagée karet, pasoe Ibrahim dalam, tatarék, terlempar dia ke api, kita hanya berdiri di sini. Oh, ibalah lé Namrud. Makasih, Mas Iblis. WA-nya bagus sekali. Rupanya ipeugét lagée nyan pasoe lam karet. Tarék ramé-ramé. Keu that ramé ureuëng tarék. Tali peuleueh bak that teudong. Ka lom hai tem. Rupanya isah lom lé Iblih. Azar. Ha, Azar, ayah Ibrahim. Tapi ada pendapat dalam kitab bahwa Azar nyan kon ayah asli. Ha, sebab ayah nabi-nabi buat Tuhan hana nyang seumah patong. Mungkin paman beliau. Ya, benar. Karena ureuëng Arab nyan ayah jih, hei. Agak nabi, hei, ke Abu Lahab, ayah si pa, kan? Ha, maka na ureuëng peugah ayah nabi lam nuraka kon Abu Lahab. Ha, ka? Rupanya kan yue dong Azar likot. Teugeudang Azar nyan sa yue mat lé Iblih. Amat tu Azar. Nabi Ibrahim ka ipeuduek meunoe ku. Ka ipeuduek lam karet nyan. Geupaleng u likot Nabi Ibrahim. Ban geupaleng u likot na ayah nyan Azar bunoe. Geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi beuipo lôn lam apui, ya Allah, bék malée paman lôn, ya Allah." Rupanya watée nyan geuipo, bai peuleueh ipo Nabi Ibrahim. Watée Nabi Ibrahim teungoh ipo lam angén nyan, Allah geunampakkan pada seluruh gunung-gunung mandum, "Wahai gunung-gunung, lat batat, kayée batée, saksikan apa yang terjadi." Gunong-gunong meugok-gok mandum, semua isi dunia ini menangis. Klik mandum, "Ya Allah, kenapa Ibrahim yang harus terlempar ke dalam api, ya Allah? Pakon han taeun nyan mantong, ya Allah?" Hai maksud jih Namrud. "Pakon han Namrud nyan mantong beuipo, ya Allah? Tenang saja, lihat saja permainannya," meunyoe basa tanyoe. Ka eu mantong seungab awak kah, tenang. Rupanya teungoh meulayang-layang Nabi Allah Ibrahim, malaikat geuplueng lam syeuruga, cru keudeh lam syeuruga, geucok kursi, siap kursi lam syeuruga, geuculok bak punggong Nabi Ibrahim, teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Lé Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Ureuëng teutoe-toe ngon Allah meurumpok gurôi kursi. Hana payah meuteulakée, pi lôn hana kulakée kursi, kulagak kursi lôn. Hana payah partai-partai. Itanyoe sibok peugah bak gob nyoe itu bak peureulée keu kursi di belakang teumpat lam rumoh sakét. Ka teutré deh. Nyang habéh gurée teuh tuha tamong peunjara, ka cukôp malée deh kan? Malée deh. Tupi-tupi haji bak ulée, ka lam peunjara ya. Bupati Aceh Tamiang. Bupati kamoe. Ka keunan cit gobnyan. Awaknyan meukat sabu-sabu keunan. Gobnyan pih hana mampu, ka urusan keunan cit gobnyan, saja awaknyan seutia that. Wali kota Lhokseumawe. Teuka tuha, teuka keunong, peunyakét diabetes, ka keunan lam penjara di adu, maka cukup bangai dah. Ya, jadi talakée bak ureuëng nyoe bék meunan udeb tanyoe. Kita nikmati masa tua, teuka tuha tanyoe taéh ngon cucoe di rumoh gila-gila, itumbok-tumbok lé cucoe tu bak ruang mangan. Bék sampai teuka tuha tanyoe itumbok lé polisi, tukok sakét até. Nang keusoe lé ureuëng, "Jangan buka-buka aib orang, Teungku. Hanjeuet lah lagée nyan buka aib gob." Oh, hai bangai. Ijih na aib nyang payah tabuka. Payah buka aib. Cina, ureuëng ceumeucue ikoh jaroe lam kawan ramé. Bukan membuka aib orang itu. Na lam istilah mangat. Ureuëng nyang bersetubuh lakée meu'ah nyoe na aneuk miet tu kan, yang melakukan hubungan lewat dubur, rak likot, nyang jeuet seumalam. Ya. Na lagée, na huköm si katak tarek lam kitab. U katak tarek nyan ureuëng dong bak jalan, jak seutôt-seutôt tanyoe, ilakée bak péng bak tanyoe dan sebagainya. Nyan katak tarek, ya. Nyang meunyoe ka ilakée lagée-lagée, nyan na huköm jih geusula. Ureuëng meuzina geurajam, geupoh Teungku. Na nyang dijilid, geupoh ngon awé, na nyang geurom ngon batée, geusimpang, geuyoe simpang peuet, geutanom jih. Cok ngon batée geulawa. Itu kan aib itu, ya kan? Ya kan? Aib, ha, tapi dalam Islam boleh. Makanya, keubiak peugah-peugah, Teungku lawét nyan ka peugah-peugah aib, dah aib, ndak boleh. Kayak lek ma kejap. Aib lagée nyan payah tapeugah, ngat jeuet keu contoh keu ureuëng laén. Bék jeuet keu contoh. Jadi, meunyoe tatôb-tôb lagée nyan mandum tôb-tôb, ureuëng laén mandum. Jadi, maksiat itu semakin merajalela. Nyang keujeuet tanyoe sabe salah. Kadang-kadang ada orang memberikan contohnya kan sering nyoe. Di dalam HP, bak Facebook, memberikan contoh, salah cara bri contoh. Mesti meunoe contoh, cina. Nyoe salah. Ini terjebak kita dengan contoh nyang meunoe. Nyan lôn tanyong bak droeneuh. Sidroe pemimpin ureuëng Islam. Pemimpin Islam, tapi tidak adil. Jih cukup na korupsi, na gobnyan pajoh péng aneuk yatim kan? Pemimpin Islam. Na saboh teuk pemimpin kafé, tapi cukup adil. Dia meuri pakoe keu aneuk yatim, bantu fakir miskin. Nyan soe gét bak droeneuh? Gét kafé? Ha, nyan ka salah. Nyan inan salah, nyan ka terjebak dengan pertanyaan. Kata kena, gét kafé. Kafé paling brok geupeugah Tuhan lam Quran, ujong kafé, minal kafirin, kafé, kafé. Mandum brok kafé, tanyoe bèk keu kafé. Ira kena kan, gét kafé. Ni alif ku ni jak lah. Ya kan? Terjebak droeneuh kan? Ha, ni ada lôn bila dia, teuma lôn han terjebak beurangô ku leh. Contoh salah boh. Meunyoe meunan, hanjeuet kheun gét kafé, kafé cit hana gét. Rak segi buet igét, kafé hana gét. Ya, meunan. Ijih teuh taboh contoh bèk meunan. Meunoe cara boh contoh. Sidroe ureueng Islam tukang korupsi. Sidroe ureueng Islam pajoh péng aneuk yatim, pajoh péng meuseujid, pajoh péng pesantren. Sidroe ureueng Islam. Sidroe teuk kafé, lagèe nyan cit. Korupsi, pajoh péng aneuk yatim, pajoh péng ureueng gasien. Nyan bandua korupsi. Nyan soe gét? Kaya lom terjebak, ya? Eh? Bandua hana gét. Ada Islam tapi hana gét, ya. Ya, entah taboh contoh bèk meunan. Meunyoe kafé gét, ureueng Islam bèk beugét. Sidroe kafé teungku cukup adil, bantu aneuk yatim, bantu fakir miskin. Sidroe teuk ureueng Islam lagèe nyan cit bantu aneuk yatim. Nyan soe gét? Ya, ni teuma ka gét Islam. Pakon teuh bunoe-bunoe, bui deh salah boh contoh. Jadi terjebak tanyoe lé. Nyang keumeunan nyan. Jadi watèe tapidato lagèe nyoe, lagèe nyan cit ureueng. Na ureueng kan peuék bak Facebook, bak TikTok. Apa buka-buka aib orang lain? Kan bukan begitu seorang ustaz. Nggak boleh buka aib, tajak bak kèe ngon kutupat masalah. Ah. Nggak bolehlah ustaz gitu ceramahnya keras-keras sekali. Ada masa keras. Na watèe beukreueh, na watèe basa beuleumik, Teungku. Na watèe bak teumpat kreueh, peurumoh peureulèe tanyoe beukreueh, tanyoe hai tem kreueh. Maksud jih kreueh, alah, ya Allah, peue payah kata pula. Keras tanggung jawabnya. Bertanggung jawab, beukreueh tanyoe, beukreueh. Na masa, maka Nabi itu ada masa berdakwah dengan baik. Tapi ada masa perang. Meunyoe sangkira hanjeuet kreueh dalam Islam, Nabi tidak pernah perang. Tapi watèe perang, perang Nabi. Dikala agama dihina, Nabi geutarek peudeueng, geuprang ureueng lé Nabi. Ya, dikala. Meunyoe Nabi mandum lemah lembut, lemah lembut, Nabi hana soe patéh, Teungku. Nabi Musa nyang geujak bak Fir'aun gét-gét ngon Fir'aun, dudoe hana patéh, nyang geukheun macam-macam tu. Jadi sahabat juga demikian. Jadi ada kalanya lembut, ada kala keras. Droeneuh meusilong lembut, beberapa dari phon sampai habéh en dengan saudara-saudara, mari tanyoe beutaseumbayang. Jak beuet. Nyan kèe ngon loudspeaker tinggai ku. Nah, maka bèk nyan, nyang keujeuet ureueng komen bak Facebook, komen, nyan sang-sang keu carông that jih, nyan. Padahai jih nyang keu nyan sagai jih, meunyoe tayue bak jih maté ma nyang jeuet. Nah, biasa meunan ku. Sebab penonton dengan pemain biasa lebih pandai penonton, ya kan? Itu nyang watèe nonton bak bola, alah ma geuh. Inan bola itu agun hai lom. Watèe tajak tengok keunan, rupanya hana kiper-kiper pih hai lom pih. Kiper ka jauh lah, nyang di cung, di pak bak tiang gol, pun migi salah, oh, hai lom pih. Nampak takheun keu gob sagai. Bukai lé, ho ka trok cerita, meunyoe meunan Nabi Allah Ibrahim, rupanya geupeuduek ateueh kursi, blum lam apui. Trok lam apui, santai keudroe. Nabi Ibrahim dalam api santai. Di 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar, keluarlah Nabi Allah Ibrahim, 10 Muharram ceritanya. Nyan ka dua boh. Apalagi, wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyya. 10 Muharram itu hari diangkatnya Nabi Idris, diletakkan pada langit yang keempat. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu matematik. Ilmu matematik, ya, Nabi Idris pun. Yang kedua, Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ilmu ceumeucok. Nabi Idris lam syeuruga lagèe ceumeucok miôk. Pada satu hari teungoh ceumeucok, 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 ijak Iblih. Karena Iblih watèe nyan jeuet tamong syeuruga, itanyong bak Nabi Idris, meunoe, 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 itanyong. Sehingga watèe geujaweueb lé Nabi Idris, geujaweueb, "Hai Iblih, hai, na katu'oh hebat Allah Taala, nyoe syeuruga, syeuruga, nyoe tanyoe, tanyoe, mandum nyoe bisa geucok lé Allah geupeuleumah keu jarôm, nyoe jarôm nyoe. Nyoe Allah Taala jeuet geucok syeuruga, geucok tanyoe-tanyoe, geuculok lam punggong jarôm nyoe. Allah sanggup memasukkan ini ke dalam pantat jarum." Hai punggong jarôm, patah keu pantat jih. Lam punggong jarôm nyoe geuculok lé Allah Taala tanpa dibesarkan, hana geupeurayeuk punggong jarôm itu han, hana geupeubeuet nyoe, tapi Allah bisa memasukkan. Itanyong lom laén-laén, geucok jarôm lé Nabi Idris, pluk lam mata Iblih geuculok. Ya, keunan ipeugah kan Nabi Idris nyang top Iblih dalam mata lam syeuruga. Ha, ni. Nyang keujeuet nyan beujeuet keu peungalaman. Teumanyong bak ureueng ceumeucok bèk toe-toe neuduek. Meunyoe kilang hana peue, meunyoe ureueng ceumeucok nyan cukup bahaya. Lam jarum-jarum lam mata. Kali kejadian ngon Iblih ngon Nabi Idris. Ha, Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit dan ilmu berhitung. Ka, nyang geucok Nabi Idris geupeuduek bak langèt keupeuet. Kalau kita harus cerita tentang Nabi Idris kiban proses, bak langèt keupeuet nyan panyang cerita. Na cerita laén-laén lom, meuhan hana teumeuhabéh peugah deh. Ahli nyan puta lom peristiwa di 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Isa. Allah angkat Nabi Isa. Ya, jadi yang tersalib di palang salib nyan bukan Nabi Isa. Tapi kafir-kafir itu tetap meyakini bahwa yang tersalib itu Isa. 10 Muharram. Nyang keujeuet taneu'e bak kalender Teungku, syam. Tanyong bak aneuk miet. Na kajak sikula singoh beungoh? Hana, Pak. Singoh kan tanggai mirah. Ya. Ha, puta teuma tanggai mirah. Hari diangkatnya Nabi Isa, ya kan? Teu'e teuh bak kalender, ituléh inan. Meusti tanggai pulan. Hari kenaikan Isa Al-Masih ituléh kan? Ci neu'e nyoe 10 Muharram. Meunyoe kon bak 10 Muharram ituléh nyan, berarti peungeut tanyoe. Ha, nyoe tertipu tanyoe. Tanyoe ituléh inan kenaikan Isa Al-Masih, watèe taeu tanggai nyan ngon 10 Muharram hana cocok, berarti kon. Ya, nah, itu terjebakkan kafir tu. Yang beutôi, Asyura, yauma Asyura. Ahli nyan peue lom 10 Muharram, falaqallahul bahra li Bani Israil. Allah beulah laôt untuk Bani Israil. Bani Israil umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa lheueh geudakwah rupanya keu Fir'aun, bak geujak keu Fir'aun geujak dakwah Nabi Musa. Ban ideungoe lé Musa, bungék, ban ideungoe lé Fir'aun, ikheun lé Fir'aun bak Nabi Musa, "Musa, bèk kadakwah keu lôn, bèk kabi naseuhat keu lôn. Meukah pih lam istana lôn tinggai." Beungéh sampai meuilét Nabi Musa. Pluenglah Nabi Musa dan pengikutnya. Sampai trok bak binéh laôt. Rupanya roh keudeh u barôh, bahasa tanyoe Aceh geuplueng bak binéh laôt. Trok binéh laôt meuteudong teuk. Itanyong lé ureueng seutôt Nabi Musa, "Ho taplueng lom Musa?" Geujaweueb Nabi Musa, "Peue ho taplueng ka u laôt dikeue?" Jadi ho tajak Musa, geurok lé laôt. Hanjeuet keu meulangue Musa, meunyoe ka gisa u likot, Pasukan Fir'aun cukup jai, maté keu cit, ka grob lam ié pih maté, soe ka piléh. Kan mangat maté lam ié ju keudeh Musa, sabab hana lé proses daripada iteumeung lé teuntra Fir'aun, ka grob keudeh. Rupanya, "In tansurullah yansurukum," pertolongan Allah datang. Ya, bak jaroe Nabi Musa na tungkat. Neukheun lé Allah, "Musa, ada apa ya Allah?" "Hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat lé Nabi Musa, puam, geupéh lam ié. Buam, beukah laôt. Jeuet jalan bak laôt, cukup lagak jalan, cukup tari. Cukup tari jalan lagak aju. Musa tamong lam laôt, tamong aju. Ban troh Fir'aun keunan, idang Fir'aun ikalon cukup lagak agoe jalan. Teuingat Fir'aun nyoe anggaran thon padum ipeugah nyoe. Kok lagak, masa Fir'aun kok lagak jalan. Göt watée Fir'aun nyan jalan ngon jalan lawét nyoe di gampông lôn. Watée nyan na Fir'aun teubak göt jalan lawét nyoe, karena hana lé jih kan. Aku hanco jalan tu. Rupanya Teungku ka keuh. Ibeudôh Fir'aun ilôb jih, jih, jih. Ipakat aneuk buah, "Hei, anak buahku semua, masuk, masuk, masuk." Lé jih. Ka troh bak teungoh laôt. Allah neukheun lom, "Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke laut." Cok tungkat, puam, geupéh, musambong lom, blum, musambong laôt. Fir'aun ka bak teungoh laôt. Alat seulam hana iba. Peue tanyong ma, blub, blub, lé timu, blub, lé lam. Teungoh lam-lam timu nyan, rupanya iteubiet su lam babah jih. Amantu birabbil alamin. Pakon meunan su Teungku, buhuk. Dia kan sedang timbul tenggelam, Bu, ya kan? Ya kan? Di laut itu, ya, buhak lah. Jadi, buhuk ke mana tu? Entah kamu hibang ngai lôn, mawak doang sampai hanya itu dia. Putra buhuk, si jemu. Enggak, main kemudian menawar Aceh, lupa khem kok, tentang kamu betul dah terang. Buhuk cikun. Buhak nyang saban. Até teuma geulumpu-geulungkai sinan. Batu, batée, kayu, kayée. Kan? Rupanya buhuk. Putai kheun Teungku, meunyoe kon buhuk, meunoe kheun. Amantu birabbil alamin. Amantu birabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum ngap ilam. Pu, pu, pluk timu lom. Itu biasa ulang. Amantu, amantu birabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Sebab Nabi Musa na geujak Nabi Harun. Keunan geudakwah. Malaikat maut ka siap keuneuk tarek nyoe. Ban geu-eu ka meulaén, geulapor bak Allah na watée bak watée, "Ya Allah, ada apa malaikat?" "Nyoe, nyoe, ya Allah, nyoe, nyoe, taun nyoe." Hai meunyoe basa tanyoe, malaikat maut pandai geuh meunan. Ya kan? "Nyoe, ya Allah, peugah." Kan ijih dalam catatan jih hana meuiman. Tapi nyoe ka meuiman, "Ya Allah, ka ikheun amantu, aku beriman. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun, aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Amantu bi Rabbil alamin, aku beriman kepada Tuhan sekalian alam." Geujaweueb lé Allah Taala bak malaikat maut, "Ka ringkak ju nyoe jih iman jih hana geutueng lé." Nyan, hana geutueng lé iman jih. Pakon hana geutueng Teungku? Itu umat Nabi Musa. Beda ngon geutanyoe umat Nabi Muhammad. Ya, inan sayang Tuhan keu geutanyoe. Umat Nabi Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad selama nyawanya masih ada di tenggorokan. Ghargharah, gharghir. Meunyoe basa Aceh, meurok-rok gitu iték. Ka keuneuk meurok-rok. Ineuk teubiet nyawöng, tateumeung taubat watée nyan geutueng lé awak. Nyan inan istimewa umat Muhammad, tapi bék peugah persiapan. Bék nanti meunoe ikek teh, teh rab maté, teh geubueh geuh, teh meurok-rok, até nyan taubat, ham teumeung, teutakot. Ya. Tanyoe maté tanyoe lagée geupeugah lam kitab meunurot keubiasaan tanyoe. Ya, dalam kitab peugah, geupeumaté sidroe-droe ureuëng lé Allah Taala meunurot keubiasaan hidupnya. Nyang keujeuet ureuëng nyang sering la ilaha illallah, teumaté geuh nyan ku. Nyang ureuëng nyang teukeujeuet Allah, astagfirullahalazim, la ilaha illallah. Ya, jadi maté teukeujeuet ku, pam, la ilaha illallah. Pak maté, la ilaha illallah. Itanyoe nyang biasa laén, anu trueng. Ha, keu lam boh trueng nyan, nyan. Pulang nyang muda teukeujeuet, lam puskesmas itu. Ha, keu lam puskesmas itu. Jadi mati seseorang itu menurut kebiasaan seseorang. Ladôm na ureueng keuneuk maté, jaroe meunoe, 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 meunoe. Meunoe, meunoe, sipreuk, sipreuk jaroe, meunoe, meunoe. Jaroe peugah-peugah meunoe. Pakon lagèe nyan, rupanya bagi-bagi ondro. Keuneuk maté. Ya. Ladôm babah tincu dia. Keuneuk maté, hek berarti la ilaha illallah. Rupanya pakon babah tincu-tincu meunan. Kuta hawa keu rukok. Rupanya kon, hek geuteumikir kui meupeujeuet hana meuningga-meuningga. Rupanya na prip di sampéng, geucok prip, geuculok. Prip, kuyue prip, baru meuningga. Rupanya bak parkir baroe kon. Bukan. Bak parkir, main bola kan? Main bola, abang tu main bola kan? Prip, abang tu prip, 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 prip. Lôn culok prip nyan baru lewat kan? Bukan. Ku takot ipreh keu lewat parkir tu. Tapi moto lam meuseujid, kemudian lam lampôh meuseujid hana cok parkir. Ka, ho ka trok cerita. Ho, ho, ka cerita tanyoe ho. Ha? Peubuet ka keunan. Ih, masa Nabi Musa ternyata kelebihan umat Muhammad, adak keuneuk maté pih tateumeung taubat, geutong tau, beda dengan Fir'aun, karena itu umat Nabi, ya, neuka. Rupanya itu yauma Asyura, 10 Muharram terjadi. Allah falaqal bahra li Bani Israil, Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Pulang peristiwa 10 Muharram. 10 Muharram itu termasuk akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai. Nabi Nuh geupeugöt kapai, geupeugöt bot, betra, di ateueh gunong gu, peue manyang, soe-soe nyang eu ikhém gu. Nabi Nuh ka hék geudakwah. Jadi Nuhin nyan Nuh, makna Nuh teuta-eu rupanya meupép-pép makna Nuh gu. Meupép-pép. Karena Nabi Nuh nyoe sering berdakwah siang dan malam menyampaikan kebenaran, maka ikheun lé ureueng tukang pép-pép. Karena geutanyoe di Aceh kan? Na Teungku jameun, Teungku Rasyidin, na teuingat na? Teungku Rasyidin, di Matang Kuli. Iteubiet lagu, "Jin, jin, jok, jin agam ka panyang ôk, jin, jin, jok, jin inong ka paneuk ôk." Rupanya imat nan Teungku dah, Teungku Jin Jok. Soe dapeuduek dakwah, Teungku Jin Jok iba. Teungku Mulyadi. Teungku Mulyadi, ya kan? Ya, termasuk ngon lôn tuan. Teungku Mulyadi nyang dakwah-dakwah. Na geupeugah bak dakwah ureueng jimeunoe, "Si kaméng, si kaméng, di meuseujid teungoh geusie kaméng." Sampai na idéh, ada nyang bak, "Soe ka peuduek dakwah? Teungku si kaméng." Ihai na, rupanya Nabi Nuh lagèe nyan. Karena geudakwah sabe, ihai tiek Nuh. Jadi dalam kitab Qisasul Anbiya, geutuléh nan Nabi Nuh yang sebenarnya Syakirin. Apa arti Syakirin? Orang yang bersyukur. Nuhin pakon Nuh, Nuh meupép-pép. Nuhin nyan meupép-pép. Nyang keujeuet kan ada sebuah hadis Nabi, "Innal maita yu'adzaba bi bukai ahlihi alaih." Sesungguhnya mayit akan diazab oleh Allah bi bukai, dengan menangis ahlihi, ahlinya mayit, alaihi, di atasnya mayit. Jadi mayit geuazab bila ahli famili menangis. Ha, nyang keujeuet na bahasa lagu Aceh jameun. Meubèk tamoe bak ureueng maté, azeub bukon lé manyét seungsara. Han geubi moe-moe, bahasa Pidie moe, bahasa tanyoe klik, bèk klik-klik bak ureueng maté. Sebab azeub bukon lé manyét seungsara. Meunyoe nyoe dasar Teungku tapeugah lagèe nyoe, lôn tuan rasa hana manusia nyang maté nyang hana keunong azeub. Pasti keunong azeub mandum. Pakon? Sebab pasti ahli famili menangis. Droeneuh mi, mak neuh, ayah droeneuh teungoh geuék Honda dua, ipok lé moto, buang, muprek-prek bak jalan maté, hana klik. Meunyoe tadong rot hadih bunoe, "Innal maita yu'adzaba," akan diazab mayit itu, bi bukai, dengan menangis ahli famili. Berarti meunyoe neuklik ma ngon ayah neuh maté, tetap geuazab ma. Ane. Itu ka hana mungken, buang, ipok moto mak dia muprek-prek, itu dah, ha, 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 ha. Kan mungken dah. Nyan jinoe meuramah bak taboh makna di gagong. Ya, kan? Pasti menangis. Meunyoe meunan geuazab ma, 10 thon ka lheueh meukawen, aneuk hana. Begitu na aneuk, sahabat na aneuk, "Oh ma ya Allah, Tuhanku, umu 10 thon, ka jiplueng-plueng, teungoh jiplueng-plueng, wah, meulinggai." Ka, hana klik. 10 thon ka tapreh-preh aneuk meulinggai. Taklik ya? Geuazab cit mayit. Sidroe ureueng agam ban lheueh meukawen, malam nyoe intat bunoe seupôt, intat linto, lheueh intat linto untuk malam sam. Rupanya peurumoh ka meulinggai meucucok lam keuleumbu. Peurumoh pih peurumoh bangai tu lam keuleumbu. Maté, hana klik. Ureueng agam, peurumoh lheueh maté, malam pertama meulinggai peurumoh hana klik. Keunoe neu. Ha. Maksud lôn nyoe, 20 mayam, 20 mayam, hana klik. Meunyoe 3 juta seumayam, 10 mayam, 30, 60 juta, 60 juta, harab saboh Avanza tuha ngku. Neutabloe Avanza nam di dalam, maka tabloe jih tok saboh sagai. Plak maté malam phon lom, jeulaih mayang ngoh ngku, hana klik. Bak tamita nyan 60 juta nyan. Nyoe ta-ék u gampông 15 ribèe sibak. Saboh propinsi ta-ék u dan meukawen ngon jih. Droeneuh mi uroe nyoe intat linto untuk malam ka maté linto gara-gara ipajoh boh panah. Uwoi ngon boh panah meulinggai. Hana klik. Peue hana klik? Malam pertama meulinggai. Meunyoe meunan nuku teutap geuazeueb mait. Rupanya makna bibukai. Innal maita yu'adzaba bibukai, buka itu menangis, geuai. Diterjemahkan lom di bahasa kitab geuai, iyup nauhen geupeugah. Nauhen, menangis meratap, nyan nyang keunong azeueb mait. Menangis biasa itu wajar, manusiawi. Nabi menangis cucunya meninggal. Nabi menangis sahabatnya meninggal, geurok ie mata si Nabi. Nyang hanjeuet meratap, meuratoh basa Aceh, mupèk-pèk. Nyan, nyang modern pèk-pèk nyan nyang hanjeuet. Ha, kiban cit, watèe na ureueng meulinggai, taklik, taklik aju. Nyang habéh kurang na ngon sampéng peugah, "Bèk neuklik lé. Bèk peugah neusaba, neusaba, neusaba. Baca Yasin, Yasin, mantong kulengan. Baca Yasin keudeh," nyang peugah klik. Lu keucok di Yasin. Cok di Yasin. Nyang keu barô geu Yasin lah. Igat nyan ka 17 thon dah geu lé Yasin. Seulama meukawen dong geu Yasin. Uroe jih na watèe aju bak beuet, uroe jih watèe bak alé ba na Yasin. Banyak geucok di Yasin meugeumah tu. Nyang sira geuklik nyan ju. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Tentang ada oma ke Yasin. Dudoe nyang aneh geutôb lom. Ka hanjeuet geugeutôb lom. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tinggai geupeubuet amin lah Yasin. Igoe kotrek baca Yasin kan cukup singkat. Rupanya iho ala siratim mustaqim, siratal ladzi geutambah. Nah, dia ureueng seumayang ku salah, salah ya. Keujeuet nyoe hana biasa. Aja yang lagi lomba bunoe. Maka Allah geupeumaté sidroe-droe ureueng menurut kebiasaan. Menurut biasa. Gurèe lôn, gurèe lôn nyang terakhir, nyang di gampông nyoe, pimpinan dayah sampéng rumoh lôn. Na dayah saboh. Abi Sulaiman almarhum. Empat aneuk murid keuchik, empat, keunoe meukawen. Teungku Husin. Ka? Nyan kan? Nyan gak nyan? Gobnyan super sibuk ureueng, rata geujak seumeubeuet, rata gampông geujak, geujak seumeubeuet. Nah, watèe baca-baca Yasin nyan, ilôn seuring sampéng gobnyan uroe jih kon. Nah, geuba cit lôn, geucok mik geujok bak lôn nyang lheueh peuphôi Yasin, Yasin Fadilah geujok bak lôn ju. Nyang geuduek kadang-kadang lewat hék nyang geuwoe blang. Teungeut gobnyan. Teungeut gobnyan, teungeut. Lôn teungoh lôn baca nyan lôn keureuléng teungoh. Sab lôn eu teungoh. Pruet teukeujot gobnyan, sab geusambong lom beutôi. Gobnyan hana geuingat Yasin Fadilah, Yasin Fadilah kan payah bacut ni kan, beda ngon Yasin jih kan. Tapi beutôi geusambong, sab geusambong beutôi. Nyan lam teungeut nyan juga kheun beutôi. Lôn kupreh silap geuh. Hana silap geuh. Rupanya ka biasa, nyang keujeuet maté sidroe ureueng meunurot kebiasaan geuh lôn peugah. Tanyoe seumayang hana biasa. Na ureueng ku, Allahu Akbar, ku, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim. Tanyoe sampai nyan cit deuh tadeungoe tu gaya, subhana rabbiyal. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Ureueng ka trok dia sampai, amin. Buat keunan dari grup. Padahai sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati. Iga nyang ka, Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi, kan doa lheueh seumayang, lam seumayang geubaca. Nah, lagèe ureueng azan, teulampau panyang geuazan, alèh hanjeuet geuh lé dua geuh. Nah, teulampau panyang. Hayya 'alas shalah. lah, Allahu Akbar, ya. Rupanya bak lewat panyang, ho laén keurok. Bukan lé, kakheun, oh, kakheun lôn cerita. Nabi Nuh. Teungoh cerita keu Nabi Nuh. Nabi Nuh geudakwah uroe malam, uroe malam dakwah Nabi Nuh. Rupanya mandum hai patéh Nabi Nuh. Malah peurumoh-peurumoh Nabi Nuh jak peugah bak gob, "Bèk kadeungoe lakoe lôn nyang pungoe." Ha, sampai ureueng-ureueng asai ka meureumpok Nabi Nuh, jak, "Oh, kon Nuh, sinoe, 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 waduh. Itu tukang pèk-pèk, tukang pèk-pèk besar dia. Cok jaroe, culok lam punyueng, culok jaroe lam punyueng." Bubèk deungoe dakwah Nabi Nuh. Ka trok jameun nyoe Teungku. Uroe nyoe hana culok jaroe lam punyueng, headset culok. Asai ka azan culok headset. Culok je headset. Deungoe lagu keurah ulèe manggok-anggok. Duek lam masjid ulèe manggok-anggok, tapi teh tanyoe gata padahai deungoe dangdut keurah. Kok lé ni? Cinta mula lam Masjid Raya Langsa nyoe, syek, lheueh mugrib, meunyoe ta ureueng duek meutikui, lalu seumayang. Tapi keu putai meuratéb, rupanya HP bak jaroe. Tapi keu Yasin, rupanya balah Facebook lam masjid. Mangat ka lam kulah dah seumpam. Ya. Pakon hai pakai watèe, beuôk keupeue beu HP nyan keunan lam masjid, ya. Pakon hai teubiet keudéh u luwa, keupeue lam masjid, pakon hai duek meuratéb siat, pakon hai meudoa siat. Ya, tapi lagèe nyan. Memang hana droe peugah lé. Meunyoe nyan tapeugah uroe nyoe, lôn-lôn peugah lé ureueng macam-macam dah. Teutap komen nyang kon-kon dah. Ya. Lam masjid lagèe nyan tanyoe uroe nyoe. Bukan hadirin yang berbahagia, kan? Nabi Nuh, rupanya akhirnya Allah neukheun, "Nuh, mita utôh, yue peugöt bot, idéh ateueh gunong idéh, ateueh gunong. Donya lôn keumeung peulham." Donya keuneuk peulham lé Allah. Beudôh Nabi Nuh jak mita ateueh utôh. Utôh, geutanyong bak utôh, "Neutem peugöt bot?" Nah, meunyoe basa tanyoe, "Tem, Nuh, pat kamoe peugöt, binéh pasi tah, binéh ié tah?" Geujaweueb Nabi Nuh, "Ateueh gunong jih idéh neutem." Iseuôt lé utôh, "Nuh, ka pungo gata, bèk tapeupungo kamoe, Nuh." Ateueh gunong tapeugöt bot, pajan trok ié keudéh hana ilham, Nuh. Rata geujak tanyong, mandum lagèe nyan jawaban. Sehingga ka keuh meusidroe hana soe tem, ka mumang Nabi Nuh. Rupanya dudoe na utôh lom. Utôh neutem peugöt bot, seuôt lé utôh nyan meunyoe basa nyoe. Tem, ateueh gunong neutem, teuingat Nabi Nuh asai tatanyong sabe meunan jawaban. Ateueh gunong neutem, iseuôt lé utôh nyan, kamoe ateueh langèt meutem, asai na reunyeun ék keudéh, nyang ka gawat lom lé utôh nyan. Meunyoe meunan peugöt. Yue peugöt, padum ongkoh, ijaweueb lé utôh-utôh nyan. Na utôh padum droe, neukupeuet droe utôh, ijaweueb lé utôh nyan. Kamoe hana payah ongkoh keudéh inoe. Geupike Nabi Nuh gèt that akai hana lakèe ongkoh. Geuseuôt lé, geukheun lé Nabi Nuh, meunyoe hana payah ongkoh kiban cit, neubi dara barô mantong sapo-sapo. Kamoe sabab nyoe ban peuet jomblo. Leubeh brat nyan lom, nyang cukôp hék teuh nyan. Keunan jih ureueng kan? Hana payah hari nunggu, hana payah. Pulang-pulang, hana payah. Neujok untuk bèk-bèk ikhlas. Nyan cukôp mumang teuh padum ikhlas nyoe. Dia tajok ni, geu, watèe kok ni jok. Ha, kan? Rupanya ka keuh peugah lé utôh nyan. Peugah, Nabi Nuh geupeugah lima. Seumeubeuet, nyang leubeh gèt. Ya, meunan. Ci beudôh tanyoe teungku taék 40 droe teuh, taék pukat langga tajak u laôt. Tajak u laôt. Ka 3 minggu hana taseumayang i laôt idéh. Dudoe pakat teuh, eungkôt pih taroh kheun ban 40 droe. Buyak hai taseumayang, geutat trép hana taseumayang-seumayang. Ka 3 minggu hana taseumayang. Buyak seumayang. Meutapakat taseumayang. Nyan keu imum nyan, ék mungken teuatueng Abu Paya Pasi. Tanyoe i laôt, ék mungken teuatueng Abu neujak keunoe siat u laôt, hana soe imum. Ék mungken? Ha, soe cit tayue dong keu imum? Meuimum gampông hana mungken. Tapi keudroe-droe teuh. Meunyoe tayue dong pawang, pawang, neudong droeneuh keu imum. Iseuôt pawang kudrom ka eu ma keuh. Kèe kayue kudrom ka inoe lam ié kawong teupak keunoe udara. Padahai tayue keu imum hai tem. Teududoe meutatulak-tulak teuh kadong, ju kadong, kadong ju hai. Beudôh sidroe ureueng blah ju kadong. Allahu Akbar. Nyan imum nyan teungku hasé geutayue tatulak-tulak. Ka tatulak-tulak neudong, neudong, neudong buah. Iga nyan pih kon heuet droe gata tatulak. Meulewat deungon nyan ukeue. Lheueh seumayang iga nyan teumeunak sadong ngon ureueng likot. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Brum ibeudôh keu geuseuôt lé teungku imum, ka pak ma keu katik pat laju bagah bacut. Sa awai teumeunak. Teungku imum, mam nyang teungku imum ka teumeunak. Makmum pih preh teungku imum, kudrom droe droe keudeh lagèe thèe. Ilakèe drom droe, nyang meunan hasé. Bahkan sabe-sabe bangai deuh. Tanyoe nyan. Watèe sabe-sabe bangai nyang keu lagèe nyan ku. Weh, junu, eh, junu, eh, junu, eh, rupanya iga nyampe lagèe nyan. Dudoe lheueh tapeuék nyan, meutateunak di likot, meukuboh-kuboh ya bah. Iga nyampe geu'uek jua, meukuboh-kuboh ya bah. Ha, meunan han gèt, ci meunyoe tanyoe gèt. Ya, Allah akan kirim ureueng gèt. Neukalon Brunei Darussalam. Kiban lagak Brunei Darussalam. Na tom neudeungoe droeneuh karu Brunei Darussalam? Hana. Hasanul Bolkiah raja paleng kaya Teungku, teumasok na nomor di dunia jih. Jih moto, moto meuh Teungku. Meureutoh moto jih, moto jih meureutoh boh moto, moto-moto mewah. Trok bak meuh na moto. Tijak Hasanul Bolkiah kusam, ipiôh rata meuseujid, rata ureuëng meudoa keu jih. Ureuëng iteugom jaroe, ureuëng rakyat hana-hana susah ureuëng ku. Di Brunei Darussalam, meusti jak baca khutubah, Teungku, tuwoe neumeudoa. Yang dipertuankan, Yang Maha Mulia Hasanul Bolkiah, tuwoe tabaca nyan bak jaroe itarek u yup. Treun. Beumeudoa keu peumimpin, nyang keujeuet gob taeu Teungku meudoa keu peumimpin ni. Allahumma ja'al sultanana ya Allah sultanal muttaqin, sultanal mu'minin. Neupeugét raja kamoe raja nyang takwa ya Allah, raja nyang mukmin. Nyan ban meudoa lam seumayang meudoa keu peumimpin. Itanyoe lam khutubah Jumat teunak peumimpin, ék gét peumimpin nyan. Lheueh seumayang pop peumimpin lom jadah padé geudeh. Tuan di likot, amin, amin. Tamah di likot, hambo Teungku. Ya, kai dia. Gét dia. Cit mikir dia. Bak doa hana gét. Han mungken geukirém ureuëng gét doa. Kan nyan teutrok keunak deuek trok ureuëng gét, ureuëng gét pih curiga teuh. Pane nyan jih, ha, ka deuh. Nyoe keu malam nyoe nyang ka tajak nyoe, beuseumiké beugét. Hanjeuet suudzan keu gob. Ya. Soe nyang ék, talakée Allah nyang na gamba-gamba nyang mandum, ya Allah, Teungku, mandum beulewat awaknyan, ya Allah, Teungku. Ya, beulewat mandum, beujeuet keu peumimpin, tapi peumimpin nyang gét, neukirém peumimpin nyang gét. Kamoe ka grah, ya Allah, kamoe ureuëng Aceh nyoe. Sinoe kan, tanyoe ureuëng Aceh kirém peumimpin kan ureuëng Aceh, Tuhan, ureuëng luwa Aceh kirém jak pimpin tanyoe, Tuhan. Teuka awak droe teupie aja bangat, tateunak cit. Ya, meunan, hadirin yang berbahagia. Teuka Hasanul Bolkiah, lôn kalon Raja Turki Erdogan. Erdogan ijak ngon moto mewah, hu, jak ngon moto. Ureuëng ipreh binéh jalan. Na ureuëng inong geuba aneuk miet, ureuëng inong tuha geuba cucoe, idada, idada, idada. Ikheun lé Erdogan peudong moto. Sab ipeudong moto, itreun Erdogan jak mumat jaroe. Ureuëng-ureuëng tuha geuteumang geucom Erdogan. Geucom raja. Aneuk-aneuk miet Teungku icom raja. Icom jaroe jigusuk-gusuk. Masya Allah, seunang jadi até Teungku. Buka bék panyang rana. Nyang ka rekam bak HP nyang ka edit beutôi bék meuramah cek. Bék kah tang nyang ka koh nyang ka peuék. Kah ka mita péng kèe lam peunjara. Bék mita péng bak peunderitaan gob. Kan? Bagaimana hadirin yang berbahagia, ta kembali kepada cerita Nabi Nuh bunoe. Ka gleh, bot ka gleh. Rupanya watèe ka gleh, Nabi Nuh geuyue ék ureueng u dalam. Ék ureueng-ureueng meuiman. Dalam riwayat, 100 droe ureueng meuiman. 50 droe ureueng agam, 50 droe ureueng inong. Rupanya inong-inong droe geuh hana ék, aneuk-aneuk droe geuh hana ék. Geutanyong lé Nabi Nuh, "Ureueng agam ka abéh mandum?" "Ka." Sampoe geutanyong, "Aneuk lôn na lam kawan?" "Hana." "Si Kanaan na?" "Hana." "Kamoe pakat na, tapi keudeh ijak." Brung ie mata Nabi Nuh. Geutanyong bak ureueng inong, "Ureueng inong nyoe pat?" "Ka abéh mandum." "Ka." "Peurumoh lôn na ék lam kawan?" "Hana." "Kamoe pakat na, tapi keudeh ngon si Kanaan geujak." Brung ie mata Nabi Nuh. Maka ayat yang paling berat lam Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluarga daripada api neraka. Mangat tajaga gob, bak tajaga peurumoh ngon aneuk payah. Maka Nabi Nuh geudong rhot ie mata, geuhôi aneuk. Ya bunayya. Meuraya that su geuh Teungku. Nabi Nuh lam bot, aneuk geuh lam gampông, hana daya, panen dih deungoe. Ya bunayya, irkab ma'na wa la takun ma'al kafirin. Hai aneuk, boh até jantong, jak sajan lôn, ék lam betra, bék lé tadong ngon ureueng gampông tan jituri Allah Taala. Wahai anakku, kemari. Aneuk, keunoe ka ék aneuk. Ayo! Lôn keumeue ateueh bukét, ayah. Bukét-bukét lham aneuk. Hana yo. Kuék cong bak kayèe, bak kayèe lham aneuk. Hana yo. Kuék ateueh gunong manyang, gunong-gunong lham ka di nyoe aneuk. Hana yo. Keunoe aneuk, keunoe ayah. Ingat Nabi Nuh, "Oh, hai keunoe, kok ihôi lôn keudeh?" Maka Nabi Nuh geukheun bak aneuk, "Wahai aneuk, wahai anakku tercinta, semenjak kecil kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja. Tapi hari ini, Nak, kita berjalan di satu arah, satu jalan yang lurus dan mulus. Di ujung perjalanan ada persimpangan. Aku ke kanan, engkau ke kiri, Nak. Kau tidak seakidah denganku, Nak. Gata han saboh akidah ngon lôn. Uroe nyoe terakhir, Nak, tanyoe tameureumpok. Lheueh nyoe han meureumpok lé di akhirat. Gata ngon lôn hana hubungan sapeue di akhirat, aneuk meutuwah. Selamat tinggal anakku, dadah, dadah, selamat tinggal anakku." Geulambaikan jaroe keu aneuk. Geubeudôh geuhôi peurumoh geuh Nabi Nuh. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam bahtera, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan binasa. Oh my darling, come on, let's go." Aléh nyoe, aléh ko. Geuhôi peurumoh. Soe lé peurumoh geuh? Lôn keumeujak ngon si Kanaan. Kumeu'èk glé, hai glé-glé lham. Ku'èk cok bagai lham. Ku'èk di gunong, han. Han lham, keunoe. Rupanya brum ie mata Nabi Nuh. Neukheun lé Nabi Nuh, "Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga, suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi hari ini kita berjalan di satu jalan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada persimpangan. Aku ke kanan, engkau ke kiri. Oh my darling, goodbye. Selamat tinggal." Beutôi lé peurumoh Nabi Nuh, kata dia, "Gop-gop panyang iku, geulungku panyang mata." Lham peurumoh Nabi Nuh ngon aneuk Nabi Nuh dalam ie raya. Barô beurangkat yauma Asyura, 10 Muharram. Nyan. Tanyoe uroe nyoe mi, ka karam cit. Peurumoh Nabi Nuh, aneuk Nabi Nuh karam lam ie raya. Uroe nyoe aneuk geutanyoe, peurumoh tanyoe karam, karam iman. Nyoe nyang paleng yo. Ci neu contoh lôn peugah. Mugreb, ya azan mugreb. Ternyata, 6.30 mantong ureueng bak lapangan bola. Nyoe fenomena Aceh uroe nyoe. Na nyang karab mugreb tajak bak stadion bola nyan, i bak stadion. Ci neukalon, aneuk inong main voli na. Ureueng inong main voli, ya agam nonton. Ya Allah. Itanyoe poligami beungéh di voli pantai jeuet. Leubeh bahaya voli pantai ngon poligami. Poligami na lam Quran, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Geuyue meukawen jeuet peuet boh, tanyoe agam. Peuet boh meukawen, tapi voli pantai hana ayat. Aneuk inong main voli, i grob aneuk inong ureueng agam nonton. Masya Allah, entah tapeugah san-san keu daju. Entah i grob, sira i grob, i bot, inak teumi. Itanyoe agam pane ateueh bola jih, mata keu bola laén. Entah tapeugah meunan tameuhi daju deungku kon saban kamoe agam nyan. Entah tanonton. Soe salah? Salah jih. Jak peunonton bak tanyoe. Nyang kawan jak main. Masya Allah, naudzubillah, ya Allah. Hana malée. Mugreb mantong main bola bak lapangan bola. Sidang bak meuseujid, teungoh hibak. Hayya 'alal falah. Teungoh idong iba azan nyan, tabeudôh tadong bak pintoe meuseujid. Tahôi aneuk tu, "Aneuk, oh! Lôn bak pintoe meuseujid." Isoe lé aneuk, "Lôn bak gon bola." "Kajak keunoe aneuk. Neujak keunoe ayah. Han kajak keunoe teulah aneuk. Han neujak keunoe teulah ayah. Uroe nyoe final, tanyoe lawan Srigat, Srigat lawan." Tapi ke Real Madrid lawan. Srigat. Final ayah. Oh, mak, kupakat jih keunoe, jih jaga deh. Nyang keujeuet ata nyoe, tapeugah peraturan. Bila peureulée bak lapangan, ya, bak stadion, kan. Inan tadi pek, beuraya, ci droeneuh anggota dewan neuh, peugah nyan, nyoe puléh beuraya deh. Poh 6 seupôt bèk na lé ureueng bak lapangan bola. Nyan bila peureulèe inan kan hubungan ngon Kodim kan, peugah bak Kodim. Bila peureulèe peugah lé Kodim inan. Bila lewat daripada jam 6 sore masih ada orang di lapangan, tembak di tempat. Peugah gambar gede lepas ni. Bijak u meuseujid ureueng. Kah hana ijak meuseujid bèk lagèe nyan. Bak bambu runcing, nyang bak lapangan, nah. Sampai malam-malam Jumaat. Nah, nah. Nyang teu YouTube, ada. Nyan syariat Islam. Nyang na bak keudè, beumuphom, tén meukat. Watèe mugreb, tôp keudè. Hana neutôp keudè, neupeulheueh lampu-lampu. Ya, meunan. Nah, lagèe Arab, peuduek tungkak-tungkak ju, nyang peuduek kayèe ju bèk na ureueng inan. Nyang meunan cit sigoe. Nyoe kan, teupeugah meunan keu peumimpin, mulai jam 12 malam harus tutup keudè kopi. Kalon nyoe peraturan. Keudè kopi tutup poh 12 malam. Meutawoe di teungoh malam, ilôn woe dakwah bang keudè kopi kan. Dak meudeh jih tapi woe baca di nan dak kana poh 4 kan trok. Ha, ilôn biasa langganan keunan tawoe di ilôn teumawé kadang poh 4 baru keunan. Piôh dia baca li pajoh-pajoh bu na. Meunyoe poh 12 ka geutôp, aku jak cek tah lam irang. Khusus tanyoe aku kana cek laén ni pai deh. Dia cek Rahman pun ada. Pokok jih cek-cek lom. Nyang gurai geuh nyampe poh 12 geutôp. Oh, dapat na jak kopi. Nyan ka saban lagèe ureueng peugah meuseujid gunci kan. Meuseujid. Meuseujid hana gunci jih. Tapeugah meuseujid keu ureueng Islam, pajan keuneuk seumayang, na ureueng keuneuk seumayang tahajud teungoh malam dan sebagainya. Itu nyang ka meuseujid sah habéh seumayang Isya, trok bak gunci pageue, gunci pageue-pageue lom. Alèh nyan WC-WC gunci mandum. Tatanyong teuh keupeue gunci, bèk ureueng. Di meuseujid musafir iwoe teungoh malam, meusti lôn kuwoe teungoh malam. Dan meuseujid keuneuk jalan meusti. Lôn kuwoe teungoh malam, hai kuba lé moto, pat kuéh. Pat kuéh. Keuneuk éh bak meuseujid siat, kadang kupiôh kuseumayang Isya, keuneuk seumayang tahajud, ma keuneuk seumayang-seumayang sunat meudua rakaat. Lheueh kutoh-toh ié inan, kadang sakét ék ku teungoh malam. Kan jeuet kupiôh bak meuseujid. Nyang gura ka WC-WC gunci. Keupeue gunci? Hanjeuet bu panitia nyan. Meuseujid gunci. Meusi kan geugunci meuseujid. Meusi poh 4 malam kuwoe. Kuyak tok-tok pintoe panitia meuseujid geutem buka. Hah? Rumoh geuh nyan pih han buka, meuseujid pih geugunci, geuh nak lét ma neujak lé. Ada gunci. Ilôn keuneuk éh bak hotel poh 4 malam, hotel ka igunci mitoe pageue. Hau ku éh, musafir, musafir ramé-ramé. Bila peureulèe musafir bah éh bak meuseujid. Bila peureulèe bak meuseujid tasediakan teumpat éh. Oh, mengganggu ureueng seumayang, bèk tapeugah, ilikot neuh éh. Nyang meunan, bila peureulèe nangku ureueng gampông meuseujid tayue éh. Nabi ureueng nyang hana rumoh meuseujid geujak. Ureueng hana pat tinggai, tinggai bak teras meuseujid. Bila peureulèe bantai taseudia lam meuseujid, bah éh-éh na lam meuseujid. Watèe suboh tapeugah mandum, "Beudah, beudah, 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 seumayang suboh." Ka seumayang. Daripada geuéh rumoh, nyang gura rumoh di sampéng meuseujid, meusigoe han geujak u meuseujid. Di meuseujid pih hana éh, kiban peugah lé. Di rumoh. Éh rumoh bagi bah geuéh meuseujid. Pruek jaga geuh teungoh malam, seumayang tahajud. Na bantai-bantai lom. Nyan, geuéh na beumangat jih beunyaman meuseujid. Meuseujid teumpat meunampung ureueng Islam. Musafir teungoh malam, ureueng-ureueng hana pat éh bagi éh. Ya kan, ya, hanjeuet. Beudah gunci meuseujid, na WC gunci panitia. Keupeue nyan khusus keu imum chik meuseujid. Imum chik bèk na peugah WC bak meuseujid. Droeneuh kudah teugunong na peugah di itu. Lakèe péng bak gob, entah peugah WC, bah na ka ada gak nyan pribadi nyan, tacok gak nyan, tapulop lam WC, tagunci rak luwa. Anjir, kèe panitia meuseujid gampông. Tapi hana gak akai ku. Anjir, meuseujid beunyaman ureueng. Bila peureulèe sampéng-sampéng meuseujid peugah teumpat-teumpat peugah, bah éh na ureueng. Malam hana pat éh keunan. Jameun nèk-nèk tanyoe jameun, u meulasah ureueng éh. Nyan tanyoe nyang muda-muda lajang jameun taéh rumoh. Malèe teuh. Ci tanyong bak Pak Geuchik, nyoe tan lôn peugah. Nyan kan Pak Geuchik kan? Ya. U meulasah ya éh jameun. Nyoe taéh rumoh, ya jek lé ngon. Matang pimdik bak mak, ha? Nyan kan? Bahasa jameun, u meulasah ya éh, hideh éh meulasah. Keupeue éh meulasah? Na seumayang ureueng, suboh seumayang. Walaupun hana seumayang le, hana seumayang. Tapi paléng kureueng ka na ureueng seumayang. Nyan ya éh rumoh pane. Jadi bak keudè kupi jeuet teuh ha bak. Meuseujid hanjeuet. Na nyang sakét nyan hana tuha meuplueng pih. Meutajak sa kayue, kakoh ié i gunci. Ha. Itu nyoe bak kakoh ié nyan tak toh ié ka kah na tajak éh nyoe bak kakoh ié. Tapi keupeue gunci teungoh-teungoh malam. Bèk itoh ék deungku, mam nyoe uroe jeuet toh ék, kata ban cit keu ék nyan jeuet teubiet. Bang, nyan na kadang-kadang. Ya kan? Ha, mana? Ci tasediakan. Uroe nyoe kan karena WC tagunci. Ureueng sakét ék, meutat-tat hai toh jak. Puang itoh ék sagoe meuseujid. Untung po toh ék na sagoe meuseujid. Nyan soe salah? Peue salah ureueng po ék, peue salah panitia gunci pintoe, ci jaweueb tu. Ha, ni, ka jaweueb nyan, ka jaweueb lé lôn. Lalu. Meunan. Nyan, tanyoe hadirin nyang berbahagia. Bukai lé, meunyoe meunan cerita bunoe, sini kalon ureueng nyan. Nah, watèe ya azan, ternyata aneuk tanyoe nunggu hana seumayang. Hayya 'alal falah. Deungoe ya azan, tadong bak pintoe meulasah, tahei peurumoh tu. Peurumoh, oh, lôn bak pintoe meulasah. Beutôi lé peurumoh lôn bak geureupok iték. Aneuk iték dua aneuk teuh hana iwoe. Aneuk ka icok lé ceurapai. Rab roh tato, seupôt singoh beuicok keu gata-gata, ikai beugeutat hawa ku ata 2023. Ternyata hari ini istri kita, anak kita karam, karam iman. Nyan nyang brat karam lom. Teugeuhôi, han teuhôi. Tanyoe uroe nyoe nyang na deuh sombong keu ureueng kaya. Geuék lam moto sombong dah donya ureueng kaya, tiga kaya moto mewah. Igak nyan mugreb u meuseujid geupiôh. Ya, moto geuteudong ikeue meuseujid. Nyan na sombong ureueng. Nyang sombong awak tempel ban di sampéng meuseujid. Bak pageue meuseujid tempel ban. Allahu Akbar, Allah. Hana trok miet lam punyueng geuh. Meuka ngon tabong geuh hanya muam bak ulèe dapat. Ya kan? Nyan nyang sombong. Bèk neupike ureueng sombong ureueng kaya kan. Ureueng kaya nyang awai meuseujid rata sombong gaya. Tanyoe ureueng koh ôk mugreb lé-lé takoh ôk leubeh sombong tanyoe. Nyoe kan sering bak dakwah lôn peugah. Nyang aneh Teungku, bank cukup jai péng, miliaran péng lam bank, boh nam seupôt itôb bank. Ureueng meukat Honda lé saboh-saboh Honda inoe trok 30 juta yum Honda. Na meureutôh Honda, triliun péng gob dalam, poh nam igunci pintoe itôb di aleur gob. Imeukat moto showroom Honda poh nam ka itôb Teungku, igob meujuta pangkat. Itôb, itanyoe ureueng meukat sampoe ngon pisang goreng ibang hana tôb, meukeun taplè minyeuk taték keudè-keudè baru tôb. Bèk trok keunan sombong. Ya, meunan. Jadi sombong itu salah dalam mengartikan. Sombong itu tidak mau memberikan, menerima nasihat orang lain, sombong. Ya, nanti lôn peugah ilôn lagi, inoe balu ék moto, keu sombong that, kri that, keu sebab moto ék kon. Nyang sombong watèe lôn bi nasihat, teubi nasihat lé gob han tateurimong nasihat, itu sombong. Ya, maka hadirin yang berbahagia, jadi Nabi Nuh berangkat yauma Asyura 10 Muharram, le lom peristiwa Teungku. Jadi geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram, teubiet Nabi Yusuf lam penjara 10 Muharram, le lom cerita yang lain yang hana mungkin tacerita. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 16 menit waktu Indonesia bahagian.